Hallelujah. Ratha. Thank you, Jesus. Shakara Sirida. Hallelujah. Rasarada. Hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah. Sisharaba. Hallelujah. Inna Shata Sarada. Hallelujah. Thank you, Jesus. Horasharada. Hallelujah. Oh, Father Lord, thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, thank you, Jesus. Ah, hallelujah, Bawipa kan i lawm. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah, Bawipa na ṭha. Oh, you are so good, Father. Thank you, Holy Spirit. Oh, hallelujah, thank you, Jesus. Tuzan, thank you, Lord, so much. Tuzan na ṭha. Bawipa tuzan kan caan na ṭha. Oh, hallelujah, thank you so much. Hallelujah, hallelujah. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Amen. Hallelujah. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Tuzan zong Pathian nih a thawngṭha bia chim khawhnak an kan zaangfah ṭhan. Tuzan a rak zohmi vialte Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ṭhan hna seh. I tuzan zong hi thawngṭha bia peknak kong he pehtlai in thawngṭha bia na ngeih tikah hin a pakhatnak ah Thiang Thlarau rak sawm. Amen. Thla rak cam. I kan hnulei ka chim cang bantuk in Pathian sinah na rat tikah Pathian thawngṭha ka ngai lai, Pathian sinah thla ka cam lai, Pathian rian ka ṭuan lai, Pathian he kaa hawikom lai tiah na rat tik paoh ahcun na position, amen, na degree, amen, na rumnak, na chawva ngeihnak, na min a thannak siseh, na sining, na ngeihmi vialte, teinak, min ṭhatnak na hmuhmi vialte zong kha Pathian hmaiah ratpi loin na chiah ta lai. Hallelujah. Na sining na sining tein minung na sinak, Pathian fa na sinak, Pathian loin zeihmanh ka tuah kho lo timi lungput in Pathian upatnak he, dawtnak he, kei cu tlak ka si Bawipa, nihin ah zeidah na, na ka cawnpiak lai? Tuzan ah hin zeidah ka palhmi na ka cawnpiak lai? Zeidah ka tuah khawh lomi tuah khawhnak thazaang na ka pek lai? Cun zeidah lam tuzan ah na ka on piak lai? Ka mit tuzan ah hin ka thlarau mit zeidah na auter lai i ka thlarau hna zeidah na awnter lai tuzan ah ka pa keimah hi bia na ka ruah lai tiah Pathian sin kan rat i han a biapi taktakmi lungput a si. Hallelujah. Cucaah tuzan zong hika tu thawngṭha na ngeih tikah hin na sining, na nunning, na ngeihmi na degree kha si loin Pathian na duhnak lungput, na sining tlak, na sining Bawipa rak ka sersiam timi lungput in tuidornak te he tuidornak te he tuzan hi thawngṭha rak ngai tiah a pakhatnak ah sawm kan duhmi cu si. Tuzan Tuzan ka chim dingmi cu tuchun zongah ka rak ṭial bantukin zumlotu ca hna ah a si lo tiah pakhatnak theihter kan duh hna. Amen. Zumlotu hna caah tuzan hi ka chimmi thawngṭha Pathian bia a si lo timi theihter kan duh hna. Pahnihnak, biaknak minung caah a si lo timi theihter kan duh hna. Hrinthannak zong na co men lai. Taksa sinak in na far tuk men lai. Na nunzia zong ai dawh men lai. Mi nih rinchanmi bochan awk tlakmi na si men lai. Asinain tuzan cu nanmah caah a si lo. Amen. Tuzan i ka chim dingmi cu Pathian fale taktak a si i Pathian nawl ngeih a duhmi, Pathian dawt a duhmi, Pathian upat a duhmi, Pathian hi zeizong vialte nakin pakhatnak ah chiah a duh i a nawl ngeih te ai thim i Bawipa sin lawnglawng in thluachuah hmuh ka duh tiah a timi hna Pathian fa minung Pathian mi le fa hna caah a si. Cucaah tuzaan cu tuah dingmi a si. Amen. Tuzaan cu kanmah lei in kan tuah dingmi si lai. Bawipa lei in thluachuah kan Bawipa lei nih zeidah an kan tuahpiak, zeidah an kan tuahpiak cang, zeidah tuzaan ah an kan tuahpiak rih lai timi si loin Pathian a duh a dawmi hna, Pathian a tlaihchanmi hna nih tuzaan ah hin zeidah Pathian caah Bawipa nih zeidah a ka fial tiah kanmah lei i tuah dingmi thawngṭha a si lai. Amen. Cucaah hi lungput na ngeih ahcun Bawipa na duh na dawt i Bawipa upatnak lungput na ngeih i Bawipa caah atu ah caan kum 70, kum 80, kum 90 a nung dingmi caan tawite kan si chungah hin Bawipa caah zeidah ka tuah lai? Bawipa thluachuah hi ka nun chungah zeitindah ka co ve lai tiah a hmunmi thluachuah, hallelujah, ka bia ka telh zungzal thluachuah papoh kan timi hi a hmun lomi an tampi. A fek lomi an tampi. Thluachuah papoh kan hmuh kan timi thlua a chuak lomi an tampi. Cu minung i thluachuah kan timi zong hi Pathian sin in a rami a si lomi a tampi. Satan nih thlarau ṭhalo nih midang ta kha a fir i midang thluachuah kha a lak i Bawipa thil kha a lak i midang kha zei si lo thluachuah kan ti ve ko lai mu. Satan nih thluachuah a pek hna i Satan nih amah pennak ram kauhnak ding caah a hmanmi hna tampi an um. Pathian biatak khar dingah, Pathian biatak co kho lo dingah minung mithmuhnak hnatheihnak in Pathian ram hi mi tampi nih an luh khawh nakhnga lo ding caah Satan nih a minung hna a hman hna i chawva in siseh a lamkip in thluachuah a pek hna i Satan sinin a rami thil tampi a um. Asinain kha bantuk vawlei in a rami Thlarau ṭhalo Satan sin a rami thluachuah cu an hmun lo. A cotu hna an rawk. Pakhatnak. Pahnihnak, a cotu hna lawng si loin midang nun zong a va hrawh chih. Midang nun zong kha a va kham chih. Midang nun zong kha lamdang ah a pialpi chih hna. Cucaah ka hmurka ah thluachuah ka chim paoh ah hin Pathian sinin a rami thluachuah kha ka chim duhmi si. Hallelujah. Cun a hmunmi thluachuah, a fekmi thluachuah ka ti zungzal. Zeicah Pathian sin kan hmuhmi thluachuah cu chikkhat ca lawng a si lo. A hmun, a fek i a rop kho lomi thluachuah a si. Hallelujah. Cucaah cun Pathian thluachuah cu fawi tein hmuh khawh a si lo. Caan saupi zei ka te tuh ta a hau i caan saupi hngah ta a hau i caan saupi a hram thlak ta a hau i caan saupi tetoih ta a hau i caan saupi hi lo kaupi ah hin rian tuan ta hi a hau zungzal. Asinain Satan a rami thluachuah cu fawi tuk in na hmuh lai. Fawi tuk in na hmuh lai. Caan tampi zong na pe lem lai lo. Zaangdam tuk in na hmuh lai nain kha thluachuah kha Mirang holh cun value na chia lai lo. A man a sunglawimi ah na chia kho lai lo. Tanphu na ṭha kho lai lo. Cu tikah na hman tik zongah zei rel lo in na hman lai. Na hman tik zongah hman na thiam ti lai lo. Bawipa duhnak ca na hmang kho ti lai lo. Nangmah diriamnak, minthannak, mi, mi nih thangṭhat kawlnak, phozarnak, vawlei ah taksa nuamhnak phunkip in diriamhnak in na hman lai. A hnu ah Pathian nih bia an ceih lai. A rau lo. Vawlei i thluachuah a hmumi hna, Pathian sinin a sa lomi, a hmun lomi, a tak lomi cu an rau lo, an rawk ṭhan zungzal. Cucaah cun tuzaan ah chim ka duhmi cu Pathian sinin a rami thluachuah hi nang zeitindah na pek lai? Bawipa duhning zeitindah na hman lai? A hmunmi thluachuah na co khawhnak ding caah zeidah vawlei caan tawite ah hin Baibal nih an kan cawnpiakmi si tiah tuzaan ah phunli in ka chim lai. Phunli. Hi phunli hi Bible nih in kan cawnpiakmi si. Tlolh lo a zuam. Tlolh lo a zuam. Na nun chung te ah tlolh lo a zuam. A bikin 2026 cun tuah hram a thok. Hallelujah. Atu hi 2026 a zarh khatnak bak si le 2026 a zarh khatnak in hmailei khi zumh awk tlak tein tuah a zuam hmanh. Nangmah zumh awk na tlak ahcun Bawipa nih hi ka fanu ka fapa hi ka zumh cang. Hallelujah. Zumh awk a tlakmi a si cang. Cucaah ka laksawng hi ka chap chin lai. Ka thluachuah hi ka chap chin lai. Vawlei ah ka pennak kauhnak ding caah taksa thinlung thlarau chawva in Solomon bantuk in thluachuah ka pek lai ti Pathian nih hin cu bantuk a fale cu a kawlmi hna cu a si. Hallelujah. Cucaah tuzaan ka chim dingmi phunli phunli hi thla rak cam. Thiang Thlarau rak sawm. Thiang Thlarau bawmhnak lo cu na tuah kho lai lo. Zeicah kan chuahka in atu tiang biaknak hi Chin miphun Khrihfa biaknak hi a rawp tuk cang. A rawp tuk Pathian bia a kal ti lo. Kan pek ning zong Pathian bia a si ti lo. Rian kan ṭuan ning zong Pathian duhning a si ti lo. Pastor kan ṭuan ning zong Pathian duhning a si ti lo. Chawva kan hman ning zong Pathian duhning a si ti lo. A rian kan ṭuan ning zong Pathian nih foundation a rak thlak ning in kan ṭuan ti lo. A nomhnak, mi nih uarnak, a fawinak, lawng te lenglei lawng tein kan ṭuan caah kan pekmi zong thluachuah um lo. Pathian rian kan ṭuanmi zong thluachuah um lo. A ṭuantu lila pastor te, evangelist zong kan si mi tampi hi thlua kan chuak lo. Zeicah Pathian bia in hram kan but lo caah si. Cucaah tuzaan ka chim hnga dingmi Khrihfabu nih an tuah tawnmi na mindset na hmuhmi tuzaan ah thlah tiah kan sawm. Hallelujah. Mithar tein tuzaan ah rak ra. Peknak kong a thei bal lomi in rak ra. Peknak kong cu ka theih tuk cang, ka pek tuk cang ti na rat ahcun biaknak i an tuahmi bantuk na khan na lung ah um lai i tuzaan ka chimmi na tuah kho lai lo. Hallelujah. Na thinlung rak awnter, rak chuah dih. Na ruahnak rak chuah dih. A thar te tuzaan ka chim a thar te hi Bawipa nih pek an kan timi Bible nih an kan cawnpiakmi zeitindah kan pek lai timi Pathian duhnak hi tuzaan ah theih khawh a zuam timi kha tuzaan ah sawm ka duhmi cu si. Hihi Bawipa nih a ka cawnpiakmi si. Hallelujah. Bawipa nih a biatak hihi a rak duhnak hitihin Pathian a rak tinhmi kha keimah zong a ka cawnpiakmi a si. Cucaah cun hi vialte Pathian fal minung hna hi let us say thawng a thanh chin ding, tette a khang ding, Pathian duhnak a phuang ding ah Bawipa nih keimah zong rian a ka fialmi si. Cucaah cun atu hi ka vui khatnak ka rak phuannak cu si. Hmailei Pathian nih a derh dingmi Khrihfabu a thar zongah hin hi te ning te hin Bawipa nih peknak hi an kan tuahter te lai. Hallelujah. Bawipa peknak te an kan tuahter te dingmi phun li a si. Cucaah cun nangmah zong na umnak hmun tein in tuah khawh rak zuam ve. Bawipa lungton khawh rak zuam ve timi kha tuzaan ah sawm kan duhmi cu si. Pathumnak ah kan chim cang bantukin kanmah le hmunhma cio ah thawngṭha biatak hi a karhter kho dingmi dirhmun kan phan. A chimtu kan um lai, a sharetu nan um ve lai, a ṭuantu kan um ve lai. Chawva in a petu thlacamtu ruah ulhtu kha kanmah le kan sining cio in kan tuah khawhmi cio kha Bawipa nih tuah kha a duhmi a si caah thawngṭha karhter hi kan rian a si. Cucaah cun tucaan i a rak zohmi a rak zohmi nih a share khawh a rak zuam te u law tiah hika zong sawm kan duhmi hna cu si. Kha kan lut cang lai. Tuzaan kan chim dingmi biblical giving Pathian Bawipa cohlanmi Bible nih an kan cawnpiakmi Pathian cohlanmi pek ning cang. Bawipa nih a lawmhmi pek ning cang timi a tlangtar in ka van chim lai. I pahnihnak ah hin zeidah ka van chim lai ti si ahcun Bawipa nih a duh lomi kan pek tik lungput ziaza tuahsernak zeidah si timi ka part 2 in ka van chim te lai. Atu cu pakhatnak ah pek ning an kan cawnpiakmi phun li kong ka van chim lai. Pakhatnak kan kal hlan ah Bible caah kan hmuhmi cu Matthai a ngan paruk a hme 33nak ah zeiti Pathian a dinnak kawl hmasa te. Hallelujah. Pathian nih keimah hi ka kawl hmasa te. Ka dinnak hi tuah hmasa, ka dinnak hi ngei hmasa, ka dinnak hi co hmasa, keimah hi rak ka kawl hmasa law zeidang vialte a ti tikah chawva zong aiter, family zong aiter, rian zong aiter, vawlei i taksa thinlung thlarau i duhdim tein kan luatnak kan damnak ding taksa damnak tiang a za tein aitel dih. Kha vialte kha step 2 ah a rami a si i Bawipa nih an kan fialmi cu ka pennak keimah hi ka kawl ka duhnak tuah hmasa tiah a ti. Kha hnu lawnglawng ah hin thil dang hi a ra lai tiah a ti. Pathian cu law in rian a ṭuanmi si. Pathian cu principle in rian a ṭuanmi si. Ai cawhkalhmi a si lo. Duh paoh in a hnu hmai a thlengmi Pathian a si lo. Hitihin ai rem lai, ai rem lai tiah minung mithmai zoh in minung thinlung zoh a thleng lenmi Pathian a si lo. Pathian cu orderly tein, sining tein, Pathian nih a chim ning bia tein rian a ṭuanmi kan Pathian si. Cucaah cun an kan ti lomi cu zeidang vialte hi kan pek hmasa lai i na duh na herhmi kan pek hmasa lai i keimah hi rak ka kawl tiah Bible nih an kan cawnpiak lo. Hallelujah. Hallelujah. Hihi thleng hlah usih. Pakhatnak bia cu pakhatnak ah kan tuah dingmi kan rian a si. A pennak, a duhnak kan kawl hmasa hnu lawngah hin zeidang vialte thluachuah hi Bawipa nih kan pek lai a ti timi hi philh hlah usih. Cun Matthai ngan panga a hme paruknak ah si Pathian duhnak a tuahmi cu te lunglawmmi nan va si dah ti. Pathian duhnak a tuah i Pathian duhnak a kawl i Pathian a kawl hmasami Pathian nawl a ngai hmasami hna cu mi lunglawm nan si tiah a ti. Zeicah? Pathian nih nanmah duhnak herhnak zong kha an tuahpiak ve hna lai. A tlinter lai tiah a ti. Hallelujah. Cucaah Pathian bia zoh hmanh u. Pathian nih an kan ti lomi cu nan duhnak ka tuah hmasa lai. Nan, nan thinlung saduhnak ka tlinter lai. Nan duh nan herhmi kan pek hmasa hna lai i keimah ka duhnak nan ka tuah lai tiah Pathian nih second play ah ai chia lo. Hallelujah. Cucaah Pathian cu a bia ning tein rian a ṭuanmi si caah hin Pathian nih kan duhnak tuah seh, kan herhnak tling ve seh, thluachuah co seh tiah kan duh ahcun Pathian fale hna nih hin a nawl kan ngeih hmasa dingmi an kan cawnpiak bia ning in kan kal hmasa ding a si timi pakhatnak ah theihter kan duh hna. Cucaah cun Pathian duhnak tuah hmasa hi Pathian fale pakhatnak kan rian a si. Pathian duhnak kawl hmasa hi Pathian fale thluachuah kan hmuh khawhnak ding caah hin kan rian ngan bik cu a si. Solomon nih a chimmi pakhat zei a si ti si ahcun chan kuatkhat chanrelnak a hme 19 kuatkhat chanrelnak dal 20 le dal 9 a hme 14nak ahcun Bawipa kan na pek kan timi hi te Bawipa hi vialte na sinah kan kan i pek kan ti lengluang mi hi ti a taktak ahcun nangmah nih nan kan pekmi lawng te an si tiah a ti. Amen. Cucaah cu atu i na ngeihmi ka bank chungah ummi na timi vialte na family na inn na lo na rian vialte hi zeizong vialte hi khuazei ta a si ho sin an rat ti si ahcun sertu kan Pa Pathian ta lawng te si. Amen. Bawipa a vel in an kan pekmi lawng te an si timi kha philh hlah usih. Pahnihnak Salm 24 a hme pakhatnak ahcun vawlei hi Pathian ta a si te. Amen. Vawlei le zong a chung ummi vialte zong hi Pathian ta a si te. Cucaah cu kanmah ta pakhat hmanh a um lo. Hallelujah. Kanmah le kanmah zong hi kanmah ta kan si lo. Na nupi na pasal zong na fale zong hi Pathian ta lawng te an si. Cucaah vawlei le a chung i ummi vialte Pathian ta an si. Bawipa nih an kan hlenh chommi, an kan pek chommi an si timi philh hlah usih. Cun Hakai dal hnihnak a hme pariatnak ah hin an kan cawnpiakmi cu sui le ngun vialte zong hi Pathian nih keimah ta a si ti. Rumnak vialte zong hi Pathian nih keimah ta lawng te an si tiah a ti. Hallelujah. Bawipa ta lawng te. Bawipa ta lawng te an si. Cucaah Pathian ta vialte kha Pathian nih rak ka pe u tiah an kan timi cu si. Amen. Pathian nih a ngeihmi vialte amah ta lawng te an kan pekmi vialte rak ka pe ṭhan u tiah Bible nih peknak phunli an kan cawnpiakmi cu si. Pathian nih zeihmanh a herh lo. Pathian nih zeizong vialte a ngeih dih. Pathian nih hin a rum tukmi Pathian si caah zeicahdah kanmah hi pek hi an kan fial timi sullam a um. Ka chim te lai. Pakhatnak, peknak phunli an kan cawnpiakmi ah Bible nih pakhatnak peknak cu first fruit a si. Theitlai hmasa bik a si. Amen. Bawipa nih keimah ta hi kan pekmi hna hi nan lo chung i a chuakmi, nan kut in a chuakmi, rian nan ṭuan i nan theitlai hmasa bik keimah ta a si ti. Hallelujah. Amen. Nangmah ta si lo kha. Hallelujah. Nangmah ta si lo kha. Rian na ṭuannak in na hmuh hmasa bikmi tahchunhnak ah company man na thawk, rian maw rian thar man na tlaih, rian maw nai thial i na va ṭuan, kha na ṭuannak in na hmuh hmasa bikmi theitlai kha nangmah ta a si lo, Pathian ta a si. Pathian nih rak ka pe tiah a ti. Cun kum thar fatin kum thar fatin i January thla i na hmuh hmasa bikmi na paycheck Bawipa nih keimah ta a si tiah a ti. Thlai thar, kum thar i na hmuh hmasa bik hi Bawipa nih keimah ta a si tiah a ti. Cucu phungthluk bia a ngan pathum. Nan ka zumh lo sual ah phungthluk bia a ngan pathum a hme pakua in pahranak ah an kan cawnpiak. Zeitindah ti ti si ahcun Bawipa cu na ngeihmi in upat law tiah a ti. Na theitlai hmasa bik in upat law tiah a ti. Amen. Pathian nih na theitlai hmasa bik, na hmuh hmasa bik in, na hmuh hmasa bikmi in zei si Pathian kha upat law tiah a ti. Hallelujah. Na hmuh hmasa bik tiah a ti. Na hmuh hmasa bik in an hnu lei Bawipa nih upat mah khan rak upat tiah a ti lo. Tahchunhnak January kha Bawipa nih upat lai i na duh ahcun a vui khatnak na vui hnihnak na hmuhmi in December thla tiang kha zei si thlaithar pek na hau ti lo. Bawipa nih thla 12 chungah hin January thla te i thla 12 thla chungah in thla khat te January thla i na hmuh hmasa bik theitlai te kha Bawipa nih keimah ta ka sinah rak pu rak ka upat tiah an timi cu si. Zeicahdah Bawipa nih ka upat an ti ti si ahcun thluachuah pek an duh caah a si. Hallelujah. Bawipa nih rian an kan fial, nawl an kan pek ah hin nawl an kan pek tiang lawng hi a dih lo philh hlah usih. Pathian cu zei si reward thluachuah a hnu ah a ra ṭhan peng. Nawlngeihnak thluachuah a ra. Pathian duhnak thluachuah a ra. A bia kan tuahnak thluachuah a ra peng. Pathian nih rian an fial ahcun thei chih lengmang. Pathian nih nawl an pek ahcun thei chih lengmang, a kan chih lengmang. Oh, Bawipa nih pei thluachuah pek a ka duh hi ti philh hlah. Bawipa nih hmun khatkhat ah an kalter ahcun Bawipa Bawipa nih midang sinah thil tuah an fial ahcun na tuahmi tiang lawng kha si loin Bawipa nih hi na tuah pinah thluachuah in ka thar on an duh piak. Thluachuah chap an duh piak. Luatter an duh caah hin Bawipa nih chawva an pekmi hi rak ka upat an tinak cu si. Hallelujah. Cucaah theitlai cu zeitindah na pek lai? Na theitlai hmasa bik na pek tikah hin na pek ning cang ti um philh hlah. A biapi tuk. Theitlai na pek tikah hin Bawipa upatnak lungput le zumhnak lungput in na pek lai. Amen. A biapi tuk. Hihi nangmah caah na hmang hrimhrim lai lo. Nangmah na eidin caah, na bil caah, na duh na herhmi cawknak caah na hmang hrim lai lo. Zeicah Pathian ta na ei ahcun kha Pathian ta na ei ahcun na eimi kha zawtnak a chuahpi lai. Na eimi kha chiatserhnak a chuahpi lai. Na eimi kha na chungkhar ah that is cincik chah khawh lomi pipu chiatserhnak a cat kho lai lo. Kan chimh hna. Bawipa nih a ka cawnpiakmi si. Pathian ta na ei ahcun Pathian ta khan na fir i na ei ahcun Satan innka na on. a si i na chungkhar ah zeitik hmanh ah luatnak taktak na hmu kho lai lo. Thla na cam lai, rawl na ul lai, rian na ṭuan lai nain zei dah si? Pathian kilvennak, Pathian ṭhawnnak, Pathian umpinak, Pathian aw ti thluachuah na co kho lai lo. Cucaah Pathian nih ka pe an timi ka upat an timi Pathian upat lo caah a si. Pathian nih na hmurka lawng ka upat tiah an kan ti lo. Na zai hla lawng in ka upat tiah an kan ti lo. Ti si na chawva in rak ka upat tiah an ti. Hallelujah. Cucaah cun Pathian fale hna nawlngaih a duhmi hna thluachuah co a duhmi hna Pathian hi na hmuh hmasa bik kum fatin January thla in na hmuh hmasa bik in Pathian upat ti hi tuzan ah pakhatnak ah Bible nih an kan cawnpiakmi cu si. Hihi 2025 in na in kum hnu lei na tuah khawh lo ahcun ngaihthiam hang. Bawipa na chawva tam tuk kan ei piak te. A phih hlah. Na chawva tam tuk kan ei piak. Ka paw ah, ka zawtnak ah, ka chungkhar ah atu hi temtawnnak in ka khat dih. Sama chirhsernak a ka tlunh dih. Ka ngaithiam te. Bawipa rak ka chah piak te. Tu hnu cun 2026 cun ka pa na bia te hi ka tuah lai i na bia te hi ka pe na ka timi kan pek lai tiah zei si zumhnak in thlacam. Na pek tikah Bawipa kan upat. Hi te hin ka pa kan upat. Hi te hi kan zumh. Upat honor and faith. Upatnak le zumhnak na pek lai. Na upat lai. Cun January in a tangmi kum December thla tiang ka Bawipa kan pawcawmnak ding caah kan bil caah kan fa kan herhmi vialte caah nang cu kan zumh mualpho in na ka chia lai lo tiah kan zumh tiah zei si upatnak le zumhnak lungput in na pek lai. Hallelujah. Hihi Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si. Tuzan a ngaimi thluachuah nan co tuk lai nan tuah khawh ahcun zoh u. Tuzan phunli ka chimmi Kum khat in kum thum zumh awk tlak tiin na tuah ahcun phunli hi thluachuah na co lo i thlarau in, thinlung in, chungkhar in, na fale in, chawva in, na rian in thluachuah na co lo ahcun tuzaan ka chimmi hi rak ka chat te u. Phone rak ka chawn te u. Ca rak ka kua te u. Pathian ai palh kho lo. Hallelujah. Pathian bia zeitik hmanh ai palh lo. Nangmah nai palh ca sala. Rak ka chawn te u law. Kei se Bawipa sinah rawl ulh in thla kan cam ti lai. Bawipa, na bia a si i zeicahdah hi na fanu na fapa a tuah ko nain zeicahdah thluachuah hi na tinh ning a co lo kan kawl la Pathian nih an kan chawnh lai. Bawipa nih hi ruang a si tiah kan chimh lai. Cucaah cun rak ka chawn te u. Thla kan cam ṭi lai, rawl kan nolh lai i Bawipa bia kan thei lai. Kha. Cucaah cun Exodus 23 a hme dal hlei kua a timi cu nan lo in a chuk a chuakmi vialte kha cu a si keimah sinah rak pu u ti. Nan lo in a chuak hmasa bikmi the first of the first fruit ti. Nan lo i a chuak hmasa bikmi theitlai keimah sinah rak pu u tiah a ti. Cucaah Pathian bia hi Kan zulh i kan tuah i kan upat ahcun Bawipa nih a tangmi February in December thla tiang rethei in an kan chiah lai lo. Hallelujah. Lung rethei in kan chiah lai lo. Thluachuah um. Ka pe u law thluachuah kan pek hna lai tiah a ti. Phungthluk bia ngan pathum a me pakua pahranak ahcun nan rawl chiahnak kha a liam lai tiah a ti. Ai pek hmasa ahcun nangmah na thluachuah nai zat, nangmah na thluachuah a liam hna si loin mi nih na thluachuah an ei khawh lai. Cucu Bawipa nih thluachuah pek an kan duh caah theitlai hmasa bik hi rak ka pe u tiah a ti. Kha a biapi tukmi pahnihnak theitlai hmasa bik na pek tikah hin khuika ah dah na pek lai? A biapi tuk. Bible nih cun Pathian nih an kan cawnpiakmi cu theitlai hmasa bik cu keimah ta si ti a si caah Pathian ta cu Pathian kha vancung ah na chawva direct in na kua kho lai lo. Bawipa kan pek tiah kan kan khon piak tiah na khong kho lai lo. A ngah lo. Cucaah cun Pathian nih a thimmi hna chiti a thuhmi hna. Amen. Pathian nih chiti a thuh i Pathian nih a thimmi hna, Pathian minung hna, Pathian rianṭuantu pastor, evangelist ti bantuk Pathian ai ah a dir i Pathian rian a ṭuan i Pathian ai ah thawngtha a chimmi Pathian minung hna sinah hin thei na theitlai hmasa bik hi na pek hna lai pastor te sin ah na pek hna lai. Hi theitlai hi sifak na pe hna lai lo. Santlai lo na pe hna lai lo. Midang herhbaumi nan chungkhar zong na kua hna lai lo. Theitlai hmasa bik cu Pathian bak Pathian ai ah rian a ṭuanmi Pathian minung hna sin khan a za tein na pek dih lai. Cucaah cun zoh hna thlacam. Nan pastor te maw, a dangdang pastor maw, a dangdang evangelist maw, Pathian minung hna kha kum fatin Bawipa hi thlarau lei in an kan cawmtu nangmah ai ah a dirmi, nangmah ai ah thawngṭha a chimmi, nangmah nih na thlahmi hna hi ka, ka thlai thar hi ka pek lai, khuika dah ka pek lai tiah thlacam. Pathian nih mang zong in an chawnh lai, thinlung zong in an chawnh lai, a lamkip in Bawipa nih pek duhnak, pek thiamnak zong an pek lai. Cucu theitlai cu Pathian sinah na pek lai i nangmah nih na ei lai lo i Pathian minung hna pastor te ti bantuk, evangelist te ti bantuk na pek lai. Sifak, santlai lo, miharsa na hmang lai lo. Hallelujah. Mis sifak santlai lo miharsa hmennak a donghnak ah ka chim lai. Rom dal 11 an hme 16nak nih in kan cawnpiakmi cu a hmasa bik a hlum hi a thian ahcun that is a zate a thiang e tiah a ti. Tahchunhnak ah changreu hlum cu changreu hlum cu a hmasa bik hlum te a thian ahcun a tangmi ei awk vialte kha a thiang tiah a ti. The first fruits a thianghlimmi na hmuh hmasa bik te na chawva a thian ahcun kha hi a biapi tuk hi ṭha te ngai. Na hmuh hmasa bikmi chawva theithlai a thian ahcun a dang na hmuh hnga dingmi December tiang na hmuh hnga dingmi chaw vialte kha an thiang. Hallelujah. Bawipa nih a thianghlim an cohlan piak lai. Asinain a hmasa bikmi chawva Pathian na pek lo i a thian lo ahcun a tangmi chawva vialte December thla chung i tiang na hmuhmi vialte chawva kha an thiang ti lo. Zeicah? Rom dal 11 a hme 16nak ahcun a hmasa bik a thiangmi cu a zapi a thiang tiah a ti. Jesuh Khrih cu kan caah first fruits a si. Thihnak in a tho ṭhan bikmi kan Bawipa theitlai hmasa bik a si. Jesuh Khrih cu kan u hmasa bik cu a si. Jesuh Khrih nih a nunnak a pek i nunnak pakhat te a ngeihmi first fruits a pek caah Jesuh thawngin atu i vawlei pumpi theipar tampi Pathian fale minung tampi kan karh. Hallelujah. Cucaah cun na theitlai na hmuh hmasa bikmi kha Pathian sinah thlaici na tuh i Pathian fale hna sinah na pek ahcun a dang i a tlai dingmi vialte a rami vialte kha zei a si an karh lai i thluachuah an hmu lai i an thianghlim lai. Hallelujah. Jesuh cu kan first fruits a si. Kan theitlai hmasik amah bantukin kan thi lai lai i kan tho ṭhan te lai. Cucu Bible nih an kan cawnpiakmi cu si. 2026 cun zeitik hmanh ah Pathian chaw, Pathian ta, thlaithar nangmah caah hmang ti hlah tiah thazaang pek kan duh. 26 cun kan chim cang hna kha Pathian biaceihnak nawl ngai lomi biaceihnak caan kan lut cuahmah lai. Nawl a ngaimi thluachuah luhnak kan lut cuahmah lai. Cucaah cun 26 cu a biapi tukmi kum a si caah chawva nan hmannak tiang Bawipa nih bia an ceih cang hna lai. Chawva nan hmannak tiang Bawipa nih audit an tuah cang hna lai. Nan fale nan zohkhenhnak tiang in thluachuah an pekmi hna vialte Pathian nih 26 cun audit an tuah cuahmah cang hna lai. Cucaah cu tukum mi kum khatnak ah Bawipa nih a chawva a duh ning a hmang lomi nan tam tuk caah Bawipa nih audit an tuah hna tikah hin tukum in biatak tein nan cazin ṭha tein chiah khawh a zuam u. 25 in kum dongh na hman thiam lomi sual ngaihchih in ngaihthiam Bawipa nih an zaangfah lai. Amen. Nain a tangmi Pathian nih zei si lung an chehmi nu kha kan ngaihthiam asinain tu hnu cun hitihin va tuah ti lai tiah a ti. Cu bantukin 25 in Bawipa an ngaihthiam lai nain 26 cun matakhan va tuah ve ti lai tiah Bawipa nih an ti. Hallelujah. Cucaah cun Pathian nawl a ngaih a duhmi Pathian thluachuah co a duhmi cu Kan buk i him khawhnak ding caah thlaithar hi ei hlah usih. Pastor te eventually Pathian ai ah rian a ṭuanmi hna hi anmah hi pe hna usih. Hi cu biakinn chungah nan pe lai lo. Cheuhra cheukhat i biakinn kholh tikah nan pe lai lo. Pathian minung hna direct in nan pek hna lai. Cucaah Pathian ai ah rian a ṭuanmi hna an si. Pahnihnak peknak. Pahnihnak peknak cu Bible nih an kan cawnpiakmi peknak cu zei a si ti si ahcun tithe a si. Cheuhra cheukhat a si. Amen. Cheuhra cheukhat a si. Leviticus dal 27 a hme 30nak ahcun Nan lo chung a chuakmi, nan rian ṭuannak in a chuakmi, nan theitlai in thing phunkip i a tlaimi nan einak, nan ei hnga dingmi, nan pawcawmnak hnga dingmi ca i lo chung a chuakmi vialte nan ṭuanmi vialte khan cheuhra in cheukhat ka sinah nan put lai, tiah a ti. Hallelujah. Cucaah cun it is holy to the Lord a ti. Hi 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 chaw hi a thiangmi si tiah a ti. Ti ti a nung tuk. Cheuhra cheukhat hi Pathian a thiangmi si. Hi keimah ta ka sinah rak pu u tiah a ti. Cucaah cun cheuhra cheukhat na ei ahcun a thiangmi Pathian chaw kha na kaa chungah na thlak. Na pum ah nai hruknak ding caah, na umnak ding caah bil ti bantuk midang kong ah na hman ahcun zawtfahnak tampi na chungkhar ah a tlung lai. Pipu chiatserhnak na chat kho lai lo. Bawipa nih a ka cawnpiakmi a si. Nan chungkhar nan nu le va karlak ah thla nan cam tuk lai, rawl nan ulh tuk lai, nan fale cu si temṭawnnak thil a um zungzal lai. Cucaah na chawva in Bawipa nawl na ngeih lo caah a si. Pathian cu tling tein a zohmi si. Thla na cam lai, rawl zong na ul lai, a bia ngaihthiamnak ti bantuk zong na ngeih lai cu lawng na chawva zong Pathian nawl na ngeih lai. Mi tampi Laimi kan hallelujah ṭha tuk, kan laam tuk, a rian kan ṭuan tuk, chunglei in ngaihthiam kan i zuam nain kan chawva in Bawipa nawl kan ngai lo. Kan chawva Bawipa kan pe duh lo. Zeicah Bawipa nih ka pe is holy. A thiangmi si tiah a ti. Kha a thiangmi chaw na ei ahcun na cungah chiatserhnak a tung lai. Satan innka na onh a si i Satan nih zei si na chan tiang na chan chung tiang kha zei si cincik chah khawh lo tiang in zei na chungkhar muihnak a khat lai. Na ruat kho lai lo. Mi nih thla na campiak lai. Eh, prophet nauh hna lai. Zeidah nauh hna lai. Natein chikkhat te na emotion lawng si lai. Luatnak taktak na hmu kho lai lo. Zeicaah nawlngeih lonak pi hram kha Pathian chaw na rak ei caah a si. Pathian chaw na ei caah Bawipa nih nawlngeih lonak in zei ka duhnak tuah law kan tuah piak lai a timi kha zei nangmah nih na rak thim lo caah a si. Bawipa nih hramhram in an hni lai lo. Bawipa nih hramhram in an dok lai lo. Hramhram in an cawnpiak lai lo. A bia an theihter lai, an zoh lai. Na, na ngeih ahcun thluachuah an pek lai. Na ngeih lo si le na ngeih lo bantuk tein zei si a chiatserhnak kha zei si na in ve ko lai. Cucu Pathian bia a si. Cucaah Malakhi zongah Malakhi ngan pathum a hme pariat in pahranak ah hin zeicahdah ka chaw nan fir tiah a ti cu. Kha nang teh. Tuzaan a zohmi hna Pathian chaw kum zeizat dah na fir cang? Pathian chaw kum zeizat dah na ei cang? Minung nih an thei lai lo na Bawipa nih thla fatin, zarh fatin, sama record an chiah zungzal kha philh hlah. Na record um zungzal. Zeizat lengluang dah Pathian chaw na fir i na ei timi kha Bawipa nih a theih zungzal. Cucaah cun ya minung nih Pathian chaw cu nan fir tiah a ti Malakhi ah. Ya ka chaw cu nan fir. Ka inn ah rak pu u tiah a ti. Ka inn ah hin ka chaw hi khat seh tiah a ti. Ka hneksak tuah u ca. Hi ka ta hi rak pu tuah u ca. Van innka kan on piak hna le on piak hna lo tiah a ti. Hallelujah. Nan ngeihmi nan chiahnak rawlbuk hi a khah le khah lo. Thluachuah nan hmuh le hmuh lo hi ka hneksak tuah u ca tiah Bawipa nih an kan ti. Zeicahdah Bawipa nih cheuhra cheukhat pek an kan fial? A nawl kan ngeih tiang lawng si loin thluachuah pek an kan duh rih ti philh hlah usih. Cucaah cheuhra cheukhat pek cu thinlung pek dan ti um. A biapi tuk. Bawipa nih a ka cawnpiakmi si. Cheuhra cheukhat na pek tikah a phung a si tiah na pe hlah lo. Bawipa nih a duh lo. Pek tawnmi a si tiah na pe hlah lo. Bawipa nih a duh lo. Bawipa nawl ngeihnak lungput te na pek lai. Obedience. Amen. Bawipa nangmah nih cheuhra cheukhat ka pe na ka ti caan ka pa na nawl bantuk tein ka rak put e tiah. Bawipa na nawl ngaih kai thim e tiah. Cheuhra cheukhat na tlak tikah Bawipa na nawl ngaih kai thim e na nawl bantuk tein ka rak tuah tiah lungput tein nawl ngaihnak lungput in na tuah lai. Hallelujah. Zeicah cheuhra cheukhat cu biakamnak a si. Covenant a si. Pathian nih thluachuah kan an kan pekmi thluachuah kha cheuhra keimah ta a si lai, cheukhuai nangmah ta a si lai tiah biakamnak thisen in zei a si biakammi a si. Biakamnak cu cheuhra cheukhat cu. Thlaithar cu biakamnak a si lo. Pathian ta a si tiah honor upatnak le zumhnak an pek a si. Cheuhra cheukhat cu Pathian he bia ai kammi nan si caah biakam na biakam kha na tlin a si. Cheuhra cheukhat biakam bia nai kammi kha na tlin a si. Cucaah cun na biakam na tlinh lo ahcun Bawipa nih chiat an serh lai. Pathian biakamnak ah hin thluachuahnak le chiatserhnak a pen hi a um zungzal. Philh hlah. Laimi tampi nih kan duh lo mi hi. Pakhat lawng kan duh. Laimi tampi nih Pathian thluachuah lawng kan duh, a chiatserhnak kan duh lo. Pathian biakamnak covenant ah thil pahnih um zungzal. Na tuah ahcun thluachuahnak, na tuah lo ahcun chiatserhnak. Israel mi hna kha kum 40 zeicahdah Egypt ram ah sal an tan? Nan thei maw? A ruang a um. Zeicahdah kum 40 lengluang kha sal an tan? A ruang um. Genesis dal hlei riatnak rel te u. Genesis dal hlei riatnak rel te u. Abraham le Pathian kha bia an kam. Pathian nih laileng, caw, tuu ti bantuk kha na rak put lai i na can lai i biakṭheng cungah na can lai i Zangkhangh thawinak na tuah lai i kan biakam hi nam kanmah pahnih bia kan i kamhmi hi kha kan tuahmi sa na canmi chungah hmun khat ah kan kal ti lai a tling lai tiah bia an i kam. Abraham zong a lungtling. Bawipa zong a lungtling. Asinain zanlei sang ah khan Pathian cu a rak ra i Pathian cu a biakam bantuk tein sa raithawinak an, an canmi karlak ahcun a ra nain Abraham cu ai hngalh. Abraham nih a biakam a tlolh. Cucaah Pathian nih thluachuah a kamhmi cu a pek ko nain chiatserhnak a biakamnak a tuah lo caah kum zali, kum 40 chung hi zei si sal an tang lai tiah a ti. Cucaah cun cheuhra cheukhat biakamnak hi na ei tuk ahcun na si Pathian nih nangmah chung a chuakmi thisa generation kha generation kha sal tampi an tang kho. Sal tampi um mu. An ruahnak sal a tang kho. An lungput sal a tang kho. An hmurka thalo sal a tang kho. Thluachuah an hmu kho lai lo. Khi fimnak ti bantuk maw Pathian ta kha si thluachuah co kho lo sal tampi an tang kho. Sifahnak sal tampi an tang kho. Cucaah cun nangmah hnu in na generation na fale tiang kha Sal chiatserhnak sal an tan nakhnga lo nangmah in na chah khawh. Nangmah nih kha vialte kha Pathian biakamnak kha a si kum fatinte kum fatinte na ngeih ngeih lo zongah khan cheuhra cheukhat Pathian inn ah na rak put zungzal lai. Na ngeih lo zongah do cawi. Maidat na si zongah do cawi. Zeicah Pathian he bia nai kam cangmi a si caah na tuah hrim hau. Na tuah lo ahcun kha kum chung kha Zei si? Temtawnnak thil pakhat a ra peng lai. Zu le va, rungrul le carik an ra peng lai. Na tuan siak lai, income tampi na hmuh lai. A lutmi tampi um lai nain a chuakmi thla an ngei lai i an zuar lai. Pakhat khat na tong lai, pakhat khat a si lai. Pathian nih an kilven piak ti lai lo. Pathian in innchungkhar na riantuanmi zei kan ti lai an ven piak lo ahcun zu le zawng le Lungrul le cirik nih zei na theitlai kha a tlai ko lai nain an ei cuahmah lai. Na fale an zoh hna tikah zei Satan nih ei cuahmah hna lai. Na mitthli a tlak caan tampi um lai. Na fale ruangah, na nupi na pasal ruangah na duh tukmi a si ko nain zei si na mitthli an tlakter caan tampi um lai. A ruang hi Bawipa in a hrampi cu na cheuhra cheukhat Pathian fa a si nain cheuhra cheukhat ka ta ti a thei nain Pathian nawl bakam na a tuah nain khamhnak lawng a duh i sama zungzal nunnak pi lawng co a duh i Pathian nawl ngaih ai thim lomi hna chiatsernak tampi biaknak minung hna Khrihfa timi hna tampi kan umnak nan umnak hi Pathian chaw ei ruangah a si. Cucun 2026 in zumh awk tlak tein Pathian he bia nai kammi hi tuah khawh a zuam. Thiang Thlarau nih an toih cuahmah lai. Thla na camnak, rawl na ulhnak, rian na ṭuannak Bawipa nih an kilven lai. Thlua a chuakmi chungkhar nan si lai. I cheuhra cheukhat peknak phun hnih um. Phun hnih a um. Khuazei dah adan na pek lai? Cheuhra cheukhat pek tikah Bible ah hin khuazei dah an pek na si bik ti si ahcun Malkhizedek tlangbawi sinah Pathian minung hna sinah pek a si. Na duh ahcun na cheuhra cheukhat hi Pathian minung hna sinah na pek khawh i na duh ahcun Pathian inn Pathian rianṭuannak ah hin biakinn ah hin na rak put khawh. Jesuh nih Biakam Thar zongah zei si cheuhra cheukhat a pemi hna Judah mi kha zei si nan chawva hi Caesar mui a cuan ahcun Caesar tax cu pe ko u ti. Asinain Pathian ta a simi cu Pathian pe ko u tiah a ti. Cucaah cun na duh ahcun zei si Pathian minung hna sinah pastor ti zongah siseh Pathian nih a i rian a ṭuanmi hna zong na cheuhra cheukhat hi na pek khawh i Khrihfabu zongah zei si na pek khawh. Khrihfabu nih zeitin an hman ti si ahcun Pathian aa i rian a ṭuanmi hna pastor te an ei ding caah siseh Pathian rian ṭuannak ding caah siseh an hman ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Pathian minung hna sinah na pek zongah Khrihfabu ah na pek zongah khan Bawipa nih a cohlami cu si nangmah duhnak ah pek khawh a si. A dih ka tu cun nangmah nih na ei lo. Amen. Pek lo in um hrimhrim hlah. Pe hrimhrim. Asinain pakhat uh, ruahnak cheuh kan duhmi hna um. Ruahnak cheuh kan duhmi hna um. Bawipa nih a ka cawnpiakmi si. Tha te ngai u. Hi chi tha te ngai u. Bible ca cu an ṭial tikah hin khi hlan chan i Pathian minung hna zumh awk a tlakmi hna minung ca rak ṭialmi si cu. Bible i kan relmi chan hi Pathian minung hna an fit tuk. Zumh awk an tlak tuk. Nu zong ah an phawhpian lo. Pathian an duh. Pathian pakhatnak an chiah. Cun Pathian rian an ṭuannak synagogue an Khrihfabu hi Pathian ram ca bak ah an chawvai an hman. A thianghlim. Hlanlio Khrihfabu cu a thianghlim tuk. Hlanlio Pathian minung hna pastor te evangelist hna cu an thianghlim tuk. Amen. Cucaah cun Pathian nih a, a chawva hi anmah nih ei hna seh. Cun Pathian nih amah chawva hi ka Khrihfabu ah rak pu u, ka inn ah rak pu u a tinak hi a inn kha a thianghlim. A rianṭuantu te hna an thianhlim caah Bawipa nih hin anmah kha rak pe u tiah a timi hna a si. Cucaah cun ruahnak cheuh kan duh hna. Atu chan ahcun Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu a rian a ṭuantu pastor tampi siseh, evangelist tampi siseh an thianghlim lo. Pathian duh lomi minung tampi an um. An zate ka ti hna lo. An zate ka ti hna lo. Nanmah te thlarau hna in thei u. Thla cam u. Kha cu nanmah le Pathian kan lak ummi si keimah keimah biaceihnak nawl pakhat ka ngei lo. Cucaah cun pastor te tu chan i pastor te cu Bible ning in pastor a tuan lomi lawngte ka an tam tuk. Cucaah cun a thianghlim lomi pastor an tam tuk cang. Pathian bia ning in a um lomi Pathian duh ning a tuan lomi an tam tuk cang. Cucaah cun pastor sinah maw evangelist sinah maw na cheuhra cheukhat pek na duh ahcun thla cam. Bawipa nih a cohlannak hmun ah pe. A thian lonak hmun ah na chawva na thlak ahcun zeitik hmanh ah theipa a tlai lai lo. Vawlei ṭha a tlami lawng hi a let in a tlaimi cu si. Hallelujah. Vawlei ṭha ah Pathian a thianghlimmi chaw kha a thianghlimmi hmun ah Bawipa nih a duh. Philh hlah. A thianghlimmi chaw, a thianghlim Pathian ta a thianghlimmi a um seh timi Pathian a duhmi cu si. Tuzaan ah hihi theihter kan duh hna. Thla cam u. Pahnihnak, Khrihfabu. Atu kan Khrihfabu cio kan zoh tikah a thianghlim lo. Cucu zakhat ah zakhat ka chim lo. Bawipa nih a ka cawnpiakmi si. Hlanlio Khrihfabu cu a thianghlim tuk a ram kauhnak ding caah Pathian rianṭuantu hna caah thawngṭha karhnak ah an chawva an man i Pathian nih an, an chawva thlua a chuah tuk. Thawngṭha a chimmi hna cu si a let in thlarau tlau an tlaih. Bawipa nih a ram a kauh cuahmah. Atu chan ahcun Khrihfabu hi Pathian chaw peknak hmun ah a thianghlim ti lo cu kan chimh hna. Cucun thla, thlacam. Na Khrihfabu a thianghlim maw? Thlacam. A thianhlim lonak hmun ah Pathian a thianghlimmi chaw cheuhra cheukhat na pek ahcun theipar a pa la lo. Rungrul le cirik le Satan nih zei a si amah ram kauhnak ding caah hman lai i Satan nih Pathian pennak dohnak ding caah khamnak ding caah chawva hman lai. Pathian nih thlarau thiang thlarau rian tuan kho lonak ding caah chawva a hman lai. Pathian nih Satan nih biatak a chimmi hna Khrihfabu ah an luh khawh lonak ding caah Thiang Thlarau rian tuan khawh lonak ding caah Thiang Thlarau khamnak ding caah chawva a hman lai. Cucu theihter kan duh hna. Cucaah cun a thianghlimmi chaw chawva na pek tikah na Khrihfabu a thianghlim maw? Na pastor hna hi a thianghlimmi an si maw? Bawipa chiti thuhmi an si maw? Bawipa umpimi an si maw timi hi thuan tisik cun pek phung a si. An pek cio, an tuah cio tiah mi tuah paoh mi tuah in kal ti hlah. Na thlarau mit au seh, na thlarau hna awng seh. Bawipa a duhnak in Bible zoh in, Bible i Khrihfabu zoh in, Bible i Pathian minung hna zoh in na chawva hi a lei ṭhatnak a la 30, 60, 100 a tlai khawhnak ding caah hin na chawva cheuhra cheukhat hi pek a zuam. Cucu nanmah tein thleidan khawh a zuam u. Thlacam u. Bawipa nih nan kawl ahcun Bawipa nih nan thinlung in ka on ko la. Khrihfabu a thian lo tuk cang caah hin Amen. Laimi Khrihfabu a thian lo tuk cang caah hin thisen tam tuk ai nih cang caah hin firnak, ziknawhnak le Pathian duh lo ning in chawva hmennak, thawngtha chimnak, thlarau, thiang thlarau dohnak a tam tuk caah Bawipa nih Laimi Khrihfabu pulpit ah a chuah tak hna a tam tuk cang. Cucu theih kan duh hna. Cucaah cun atu i Pathian nih a thianghlimmi te, a thar te, lungcung ah sakmi Khrihfabu, Bawipa nih a hruai ding, a umnak, a ṭhutnak Khrihfabu, chawva in siseh, thinlung thlarau in siseh, Bawipa nih rian a ṭuan dingmi Khrihfa a thianghlimmi te minung nih an rak tuah rih lomi Bawipa nih foundation a thlak dingmi Khrihfabu atu zong tukum April thla ah Bawipa nih darh an kan timhmi hi cu ruangah cun si. Laimi ah Khrihfabu ah Bawipa a thianghlimmi Pathian a um lonak a tam tuk cang. Cucaah cun cucu ruahnak pek ka duh hna thlacam u. Nanmah le Pathian nan i pehtlaihnak nawl si mu. Cucaah cun cheuhra chikkhat 2025 in a hnulei na ei ahcun chiatserhnak in zeitik hmanh ah na dong kho lai lo. Na tefa thluachuah hnu kho lai lo. Sifahnak ram le ke zawtnak ci kha a cat kho lai lo. Bawipa nih kum zeizat tiang ti a khiahmi ri an ngei cio. Israel mi hna zong kum 40 nan tang lai ti an tang. Cucaah cun kha bantuk chiatserhnak chan na duh ahcun rawl na ulh lawng si lai lo, thla na cam lawng si lai lo, a rian na ṭuan lawng a si lai lo in na chawva hrimhrim in na bakamnak kha zei si nai kam cangmi Pathian nih ka pe an ti cangmi kha zei si zumh awk tlak tein 2026 cu pek khawh zuam. Zeicah Pathian nih record a tuah cuahmah philh hlah. Zohhmanh, thlaithar Pathian pe, upatnak le zumhnak an pe. Pahnihnak, cheuhra cheukhat biakamnak na tuahmi a nawl ngeihnak an pe. Kum khat in kum thum zumh awk tlak tein tuah. Hi lungput tein tuah. Atu ka chim tein tuah. Mah i Pathian nih na nunnak ah na pipu chiatserhnak an chah piak hna lo le Cun Pathian Thiang Thlarau nih an toih hna lo i Pathian nih rian in siseh, chungkhar in siseh, khi God presence, Pathian umpinak nan ti lo ahcun rak ka chawn u. Zumh awk tlak tein tuah rak ka chawn u. Rawl kan ul lai, thla kan cam lai. Bawipa, na bia a hmaanmi si. Zeidah a cang? Bawipa nih an kan theihter lai. Pathian bia cu ka zumh. Kanmah lei minung kan palh ca si kho mu. Cucaah cun thla kan cam lai, rawl kan ul lai. Pathian nih a ruang an kan cawnpiak lai. A ruang kan cawnpiak lai i kan tuah lai i si Pathian lung kan ton lai. Pathian kan lawmhter ahcun A duhnak kan tuah ahcun an kan chap cuahmah lai. Hallelujah cucu Pathian bia a si. Pahnih hi pahnih hi 2206 cun tlolh lo zuam. Tlolh lo zuam. Bawipa nih van innka an on piak lai. Amen. Na bukbau a khat lai. Rungul le carik le zu le zong an ven piak lai. Motor accident an ven piak. Na nu le na pa zawtnak le khi thih lonak inn kaknak lei te bantuk vialte zong in vawlei nih a chuahpimi mungdai thlichia inn rawhnak sungh tlaknak nan business cu ruangah kha ruangah ti vialte kha Pathian nih an ven piak lai. Zeicah mi tampi business nan tuah thil tampi nan tuah nain rian nan tuan tuk nain nanmah buan peng a sin thei maw? Thlaithar nan ei, chira chikkhat Pathian ta nan ei caah zeitik hmanh ah a hmunmi thluachuah nan co kho lo. Kan ṭhangcho, kan lei nan ti men lai, zo a hmun lai lo, kan chimh hna, a hmun hrimhrim lai lo. Nan inn ṭha ṭha, nan motor ṭha ṭha, nan bank a tammi zong kha zoh hmanh u. Khrihfa na si nain, ka Pathian khamhtu ka si na ti nain, hi kong na theih nain, na tuah dawh lo ahcun zo nan ngeihmi vialte nan chuah zeitik hmanh a hmun lai lo. Pathian nih thlichia nawl pek lai i phuk a lo ko lai. Pathian nih vawlei vawlei nawl pek lai li an hin ko lai. Pathian nih ti nawl pek lai i tilian ko lai. Pathian nih minung hna kha nawl pek hna lai mifir hna khi Pathian ta lawng te kan si i Pathian nih mi zei paoh nawl a pek khawh dih hna. Mit ṭhep lo ka lakah phuk an lo ko lai. Na nunnak hmanh hi a dih kho. Cucun Pathian bia hi Pathian chaw ei ṭih a nunzia hi Laimi nih kan pemh lo. Bawipa nih a ka zaangfah tuk ruangah Laimi phun tharchuah ṭhan an kan duh caah hin atu 2026 in hi kong hna hi Laimi pumpi theih ding in ka van chim khawh ṭhannak hi a si. Cucaah cun thlacam tuah khawh zuam. Na bank zoh hlah. Na ngeih le ngeih lo zoh hlah. Inn man pek awk nan ngeih lo zongah zei Bawipa cu zumh awk tlak, a bia zumh awk tlak. Mi zong do cawi. Kan chimh lai. Mi zong do cawi. Pe February thla in a tangmi kha Bawipa nih double in a let in an chap lai, a karh lai. Pathian thluachuah cu palak si lo kan chimh hna. Pathian thluachuah cu a hmiuh a si zungzal, a karh a si zungzal. Bible ca zei si a karh lawng te cawnpiak a si. Cucaah ṭih hlah, ṭih hlah, a bia ah nunnak a um. Kan Pathian nunnak um zumh, upat zumh a nawl ngai. Zeidang vialte Bawipa nih an chap ko lai. Na duh na herhmi thei, nan problem a theih sama. Hi Bawipa nih a ka cawnpiak ka van chim rih lai. Minung tampi nan problem phisin piak dingah Bawipa nan fuh no. Minung tampi nan zawtnak damter dingah Bawipa nan fuh no. Minung tampi thluachuah hmuh dingah Bawipa nan fuh no. Bawipa bia le Bawipa kha na dei si zik nan nawh a luai tung sa in Pathian min hman nan nan hman. Na problem phisin piaknak dingah le na zawtnak dam ding dingah le na innchungkhar a remhnak dingah Pathian na fuh kha Bible he ai kalhmi si no. Pathian nih na problem, na zawtnak, na cincik vialte a theih dih. Hallelujah. Na innchungkhar ummi vialte zeidah nan cang, nangmah hmanh nih na theih lomi na pi le na pu nih zeidah an tuah, nan chiatsernak Bawipa a theih dih. Hallelujah. Zeidah nai palh? Ka pennak kawl hmasa, ka duhnak tuah hmasa, hi vialte hi kan tuah piak lai. Hi vialte hi luatnak damnak kan pek lai ti kha Pathian bia a si. Cucaah cun na problem ah na ruahnak bunh hlah. Na chungkhar na sining ah, na rian kong ah na ruahnak bunh hlah. Pathian fuh hmasa. Pathian upat hmasa. Na chawva Pathian upat zumh a nawl ngaihnak a thim hmasa. Bawipa nih an kal tak lo hrim. Hallelujah. Bawipa nih zeitik hmanh ah mualpho an chiah lai lo. Cucu zakhat ah zakhat amah khan tu zan ah ka chim lo. Pathian duhnak tu ahcun na zawtnak hna cu dam a ti lai Pathian nih second pakhat hmanh a rau lai lo. Na fale nan chungkhar problem Pathian duhnak na tuah ahcun Bawipa nih phu ti lai i nawl a pek lai i an lo dih lai. Nan ral hna hmanh kha an huatu hna hmanh kha Pathian duhnak na tuah ahcun an dawtu ṭha ah Bawipa nih an bawmtu ṭha bik ah phuk ti lai i nawl a pek lai i a ti a tuah khawh mi cu um lo. Laimi tampi nih kan i palhmi cu ma cu si. Bawipa fuh hmasa usih. Bawipa a nawl ngai hmasa usih. Kan zeizong te a theitu, kan duh kan herh a ngeitu, a zeidong vialte kan chapchihtu Pathian a si timi pe hlah usih. Hallelujah. Cucaah cu Bawipa nih upat a duh, zumh a duh, a nawl ngaih a duh. Na thlai thar in na upat lai, na zumh lai, cheuhra cheukhat biakamnak nan tuahmi in a nawl ngeih kha nai zuam lai. Cucaah cun Pathian nih kum khat in kum thum ah zoh u. Tuzah a zohmi vialte hi hi ka chimmi hi philh hlah u. Kum khat in kum thum zumh awk tlak tein tuah law na chungkhar ah tette na khan hrim lai. Amen. Na chungkhar ah Bawipa nih inn ka thar an on piak hrim na lai. Thluachuah thar an on piak hrim na lai. Himnak nan hmu lai. Lawmhnak nan hmu lai. Thawngṭha nan ngaih, hla nan sak, Pathian nih nan ṭuan zongah lunglawmhnak hnangamnak nan chungkhar ah ai thleng cuahmah ko lai. Zeicah? Pathian cu a bia a nungmi si timi kha philh hlah usih. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Kha pahnih hi kanmah le Pathian karlak si. Pahnih tang. Hi pahnih cu kanmah le Pathian karlak a si ti lo. Pali ka chim lai. Pahnih cu kanmah le Pathian karlak tuah lo awk a ṭha lomi thil a si. Mu. Hi pahnih cu a tangmi pahnih cu kanmah le Pathian karlak si ti loin kanmah nih kanmah nih nih vawlei ah kan tuah dingmi si. Kanmah nih vawlei ah kan tuah dingmi si. Ka chim ṭhan lai. Thlaithal le cheuhra cheukhat cu kanmah nih Pathian minung hna sinah Pathian inn ah kan pek dingmi si. A tangmi ka chim dingmi pahnih cu kanmah nih vawlei ah kan pek dingmi si. Thleidan thiam zuam a si. Hihi Bawipa nih a ka cawnpiakmi dawk a si cu. Mi tampi nih nan pemh lai lo. Hohmanh nih thlarau nih cawnpiak lo ahcun sullam pemh khawh a si lo. Bawipa nih a ka dawt tuk caah hin hi hmailei Khrihfabu ah Pathian duhning in a thawngtha ka chim i Pathian duhning rian ka ṭuan ding caah Pathian nih atu hi training a ka pek cuahmah. A ka cawnpiak cuahmah. Chawva kong tiang in innsak kong nak tiang in zeitin dah tuah ti Bawipa nih training a ka pek cuahmah. Cucaah cun hihi tuzaan ah kan van share mi hna cu si. Pathumnak pathumnak cu zei si ti si ahcun offering si. Thawhlawm a si. Amen. Thawhlawm a si. Thawhlawm cu zei si ti si ahcun Korin kuat hnihnak dal kua a hme paruk in pasarihnak. Korin kuat hnihnak dal kua a hme paruk in pasarihnak ahcun zeitin dah si ti si ahcun tlawmte a tuhmi nih tlawmte an zun te. Tampi a tuhmi nih tampi an zun te. Amen. Cucaah cun nan thawh tikah hin nan pek tikah hin siang tein nan pek lai te. A ngaihchihnak lungput in nan pe lai lo ti. Nan chawva Pathian sin nan pek tikah hin Pathian nih a duhmi cu siang tein a pemi thinlung hi a duh. Cucaah cun thawhlawm cu zei lungput in dah na pek lai ti si ahcun laksawng in na pek lai. Siang tein na pek lai. Thawhlawm cu laksawng a si. Amen. Thawhlawm cu gift a si. Zei kan ti lai? Na thinlung i a chuakmi dawtnak in a chuakmi si. Thawhlawm cu dawtnak lungput na pek lai. I lawmhnak lungput na pek lai. Mirang cun love and gratitude an ti. Dawtnak lungput le nai lawmhnak lungput in thawhlawm na pek lai. Kha Bawipa nih lungput a zohmi kha ka van chim cang kha mu. Na pek tikah dawtnak le i lawmhnak lungput in na pek ahcun siang tein na pek khawh lai. Cu thawhlawm na thawh tik paoh ah kholh a si lo kan chim na. Biakinn ah thawhlawm kholh hi phungphai ah a cang cang. No. Bawipa nih a cohlanmi lungput si lo. Thawhlawm kholh caan ti ti mi nih an kholh cio an thawh cio pek caan thawhlawm pek a si tiah thawhlawm pek hi Bawipa nih a cohlanmi si lo. Bawipa nih a cohlanmi thawhlawm cu dawtnak love and gratitude dawtnak le i lawmhnak lungput tein na pekmi thawhlawm kha Bawipa nih a cohlanmi laksawng kha a si. Cucun thawhlawm cu siang tein pek dingmi a si. Cun thawhlawm na pek tikah biakinn chung lawng pek hi mi tampi nih kan ruah no. A rak si lo. Nai lawmhnak Pathian na dawtnak a si caah khan biakinn chung i na pekmi thawhlawm kha zarhkhat chung rian na ṭuanmi dam tein Bawipa nih an chiahmi cun pakhat khat teinak an pekmi Pathian nih an kilvenmi accident in an khamhmi pakhat khat thil na tuah ruangah teinak na hmuhmi khi Pathian nih citizen na na phih i nai lawmhnak rian thar hna na hmuh i nai lawmhnak Pathian nih damnak an pek hna i nai lawmhnak Pathian nih innka thar hna i an on pek nai lawmhnak kha Pathian an tuah piakmi ruat in zarhkhat chungah hin zeidah Pathian an tuah piak mah na ruahmi kha zei si nai lawmhnak te kha Bawipa ka lawm tuk e tiah na va pekmi kha si. Nihi biakinn chung zongah ah na pek khawh. Mu cu lawng zong si loin Pathian rian ṭuannak zongah na pek khawh thawh nai lawmhnak hi. Cun mah nai lawmhnak thawhlawm hi zei si Pathian rian ṭuantu hna zong kha thawngṭha na chim i a kai lawmh tuk tiah na ngeih tikah zei si nai nai lawmhnak te kha na va pek khawh. A zat khiah a um lo. Mu cun pumhnak service nan van tuah i nan pastor i thawngṭha a chim i na lung a dong tuk a tuchun thawngṭha cu keimah ca bak si a ka tong tuk ti nai lawmhnak kha zei si na pek khawh. Cucu Bawipa nih a cohlanmi cu si. Pumh ruangah thawhlawm khawh si lo. Pumh paoh ah thawhlawm khawh si lo. Tu tuzarh ah citizen na phi Bawipa nih awnnak an pek. Ah, Bawipa hi tuk citizen vui tam tuk ka phi cang. Ka sung zung atu tiang cun na ka teinak ca kai lawm tuk tiah tadi si nai lawmhnak te kha hmur le ka lawng si loin thinlung in a chuakmi lawng si loin tuahsernak in zarhpini ah Bawipa kai lawm tiah na khonmi kha lawh thawhlawm cu si. Bawipa nih a duhmi thawhlawm cu tihin si kan chim hna lai. Nikhat ni in zarhteni tiang i na tonmi kha suhbu te na chiah lai. Suhbu te na chiah lai. Thawhlawm tiah na ṭat lai. Asilole bawm te na tuah lai. Thawhlawm tiah na ṭat lai. Zarhkhat chungah Bawipa nih thil vui tampi an tuahpiak i nai lawmh ahcun tahchunhnak ah nikhat ni ah citizen awn ahcun Bawipa hite hi kai lawmhnak ka langhter tiah na theh lai. Tahchunhnak ah accident hna na tong. Bawipa nih an khamh ahcun Bawipa tu zarh ah hin accident in nunnak na khamh cah kai lawm na theh lai. A dangdang maw thil na tonmi zarhkhat chungah Bawipa nih an tuahpiakmi tampi. Bawipa tu zarh cu rian ṭhawng tein zawt lo tein rian a ka ṭuanter kai lawm tuk. Chungkhar dam tein na kan hruai kai lawm tuk tiah na thehmi kha that is a zarhpini ah Pathian inn ah a za tein thawhlawm kha na pek kho. Hallelujah. Cucu thawhlawm i Pathian duh taktakmi amaru thawhlawm si. Atu atu Laimi nih thawhlawm kan thawhmi tampi Bawipa nih a duhmi ai timhmi si lo cu. Mi nih pek cio lawmhnak zong um lo, Pathian duhnak, dawtnak zong um loin, Pathian nih zarhkhat chung an kan tuahpiakmi ruahnak zong um loin, hawi pek paoh ah thawhlawm Khrihfa upa an rak ra i kan hmaika a phak tikah zei si mi nih thlak cio ah thlak. Khakha Bawipa duhmi thawhlawm, Bible nih cawnpiakmi thawhlawm a si lo, thlua a chuakmi thawhlawm a si lo. 2026 cu atu ka chim ning te thawhlawm rak thlak. Cu lawng si loin atu ah zei si nai lawmhnak kha van tuak man nai lawmhnak na tuak lo caah tu fang khat lawng hna na thlak cu dollar mu fang nga lawng hna na thlak khawh cu cun zei si re fang hra ti bantuk lawng hna man hi na thla hnga maw Zarhkhat chung i Bawipa an tuahpiakmi nai lawmhnak hi tuak hmanh fangkul talter cu an i sung. Nai lawmhnak na langhter hau. Hika vi khat rawl kan ei hmanh ah pei fangkul a dih cang cu minung pakhat nih. Kan sam kan ei mi hmanh ah pei 30 kan dih cang cu hi. Keimah ka sam kai meh tawn ah hin thlakhat vi khat hrawng sam kai meh i vi khat kai meh ha thip pek a hau. Kulanga in 30 a dih cang atu kan sam meh hmanh ah mu. Rual vi khat restaurant kan ei hmanh ah hin zei si minung pakhat ah buffet hmanh ah khin upa cu fangkur hrawng kan chiah cang. Acu i zarh khat chung so Bawipa i kan lawmhnak kha Bawipa nih kan lawmhnak kan tuahpiakmi kha zei si mah i fangkul hmanh thawhlawm kan thlak khawh lo khi rian a ṭuanmi ah rian a ṭuanmi nih income a ngeimi nih kan thlak khawh lo khi Bawipa duhdawtnak lawmhnak na ngeih lo caah si. Cucu a hrampi si. Cucaah cun thawhlawm cu phungphai in pekmi thawhlawm si lo kan chim. Dawtnak, a lawmhnak, Bawipa a lawmhnak a chuakmi thawhlawm si. Cun hum le zong na pek khawh hna hi thawhlawm hi. Hum dat zong na pek khawh hna, misifak zong na pek khawh hna. Bawipa, zei si, kai lawm tuk. Ah, Bawipa dawtnak a ṭha tuk. Tu thla cu income tampi kan ngei, kan rian a tling. Cucaah cun misifak bawmtu hna usih mu. Ah, zei kan ti le, na ti khawh tawk, na thinlung a chuak mi mu. Cun hum let zong na hmuh hna lai i ah, na tonmi hna zei si fang hra maw, fang 20 maw, zei si nai lawmhnak ti kha Annih inn an ngei kho lo. Annih rian an ṭuan kho ti lo. Annih kanmah bantuk in normal an si ti lo. Cucaah anmah bawmh a haumi hna kha nuhmei ngakṭah homeless ei awk ngei lo timi kha nai lawmhnak in a chuakmi cheuhra cheukhat hman ding a si lo e. Cheuhra cheukhat le thlaithar na pe lai lo. That is it. Nai lawmhnak cheukua in nai lawmhnak in a chuakmi zat in na duh le zanga si kho, na duh le a thong si kho, na duh le fangkul si kho, na duh le sawmnga a si kho, nai lawmhnak in na duh le zat thong hra zong si kho cu. Nai lawmhnak hi na duh le thong hlei nga zong si kho cu. Nai lawmhnak hi na duh le a ting zong si kho cu. Bawipa nih lawmhnak an pek cang ahcun na chawva nih hin khi a mongh a khiak kho lai lo. A paam na ti ti lai lo. Pakhat nu nih hin tete ka khan lai, a min cu ka chim lai lo. A min ka chim lai lo. Aho sin dah pek ti zong ka chim lai lo. Keimah nih ka hmuhmi kan chim lai. Tete kan khan lai. Ai lawmhnak hi ti ai lawmhnak laksawng hi cheuhra cheukhat si lo e thlaithar a si lo e cheuhra cheukhat a si lo thlaithar a si lo anmah dong cu millionaire zong an si lo atu bantuk in khi marum million zong an si lo nangmah bantuk kanmah bantuk te i bil ai pe ve i khua a sa ve i a um ve mi bawipa a duh ve mi kha a si. Ai lawmhnak thawhlawm hi thong hlei nga duk a pek cu. Cu keimah mithmuh bak si. Keimah theihmi si. Amin ka chim lai lo. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah Bawipa nih an chungkhar a tuah piakmi Bawipa i an an kan dawtnak timi kha a pep tuk caah hin thawhlawm ah thong hlei nga a thawh ngam. Hallelujah. Amen. Thawh ai lawmhnak kha Bawipa sin a pek ngam. Laksawng kha Bawipa sin a pek ngam. Cucaah cun nangmah zong Bawipa nih tluk in thihnak vui zat an khamh cang sama rian vui zat dah Bawipa nih an pek cang. A hlan in rak nun ning le thlarau le zeitluk in an ṭhanter. Zeitluk in dah Bawipa nih an ven nai lawmhnak hi a san tuk ding. Atu cu A phung men in sima fang nga, fang khat, fang hra kan pekmi Bawipa a lawmhmi si lo ti tuzan ah theih kan duh hna. Cucaah cun 2025 in a donghnak lei hi nai lawmhnak in Bawipa na pek khawh lomi kha ngaihthiam hmanh na sualnak ngaichih. 2026 in Bawipa kai lawmhnak hi thinlung lawmhnak dawtnak in chawva in na sinah zarh fatin nangmah sinah ka rak put lai. Asilole humlet ah maw, silole a dangdang Bawipa nih an fialnak sifak santlai lo ti bantuk ah maw, nuhmei ngakṭah ti bantuk ah maw, thlacammi hna ah ti ah maw, nai lawmhnak kha na, na thinlung um zat in, na thinlung nai thleh zat in na pek lai. Na pek cang hnu ahcun naa ngaichih fawn lai lo. Hallelujah. Hi zong ah hi si sit faith timi zong kha ai tel. Tu sit faith kan ti lengmang mi Pathian minung hna sin i nai lawmhnak sit faith na tuhmi hna zong kha ai tel. Thawhlawm ah thil tampi in tuah khawh a si. Siang tein cucaah cun Korin kuat hnihnak a ngen paruk a hme pakua pahra nih hin tlawmte a tuhmi nih tlawmte an zun lai ti si lo mei? Tampi a tuhmi nih tampi an zun lai tiah a ti. Cucun anmah le an thinlung an a thlet ning cio rak tho hna seh tiah a ti. Cun nangmah zong zeitluk in dah nai lawmhnak hi Khrihfabu ah siseh, humlet ah siseh, sifak santlai lo Pathian minung hna evangelist ti bantuk hna siseh, zeitluk in nai lawmhnak hi thawngṭha na ngeih tik i na thinlung an tongh zongah khin nai lawmhnak te kha na langhter. Atu Africa ah Bawipa nih atu thlarau lei tintan, atu thlarau lei i ka pa a simi thlarau lei i a ka cawnpiaktu spiritual father mu thlarau lei i Bawipa nih a ka pekmi atu John's Eno CK sinah Bawipa nih thlarau lei i tintan a ka kaiter cuahmah. Hi Khrihfabu thar kan darh khawhnak ding caah hin Bawipa nih a ka cawnpiak cuahmah. I an tuah tawnmi ka hmuhmi te cu zei si si ahcun thawngtha a chimmi thla a campiak hna i a thluachuah tam tuk an co. Kha an co tikah khan zei si kha an lawmhnak kha zei si pumh dih ah khin amah kha an pek tawn. Ah tuchun kai pumh cu thluachuah ka co tuk. Tuchun kai pumh cu thla ka campiak thluachuah ka co tuk an ti thluachuah kha an ham. Cucaah an tuh lawngah thluachuah kha co ding si cu. A tuh lomi thluachuah co phung si lo cu. Minung tampi kan tuh lo i kan pe lo i dawkaw thluachuah Bawipa kan hal cu Bawipa nih a duh lo. Hal lei kan ṭhawng tuk. Bawipa ka kan zaw e kan fah kan cucu kan ti e ani thong tla e cucu ka chungkhar kan um e cucu tuah kan duh e Bawipa kan hal tuk ye Bawipa nih theih ka hal u te ati asina zei si ka duhnak tuah hmasa u tuh hmasa u ti cu Pathian bia le kan tuah ning hi ai kap zungzal cu. Cucaah kan thlacam ning in Bawipa nih an kan leh tawn lonak, kan tuah tuk ning in Bawipa nih thua a chuah lonak hi a bia ning in kan tuah lo caah a si. Cun pathumnak thawhlawm hi lunglawm tein pek khawh zuam. Biakinn ah siseh, a dangdang ah siseh, lunglawm tein midang sinah siseh pek khawh zuam. Luka dal 16 nak nak Luka dal ruk a hme 38 nak nak kan cawnpiak mi cu That si pe law pek ṭhan na si lai ti. Amen. Mi cungah ṭhatnak va tuah law ṭhatnak na co ṭhan ko lai tiah a ti. Amen. Na thluachuah zong na si a liam lai tiah a ti. Cucaah cun kan pekmi khi kanmah ca lila a rak si. Minung kan bawmhmi hna zong hi kanmah ca lila a let in a rak si. Minung bawmh te hna hi bantuk thawhlawm pek cu a let in kanmah ca a kir zungzal. Zei ha dah ai law ti si ahcun lo a tuahmi nih pawng hra an tu i pawng zakhat a karh kan co ṭhan bantuk a si. Pawng hra kha vawlei ah a thlak a sung. Nate a karh zakhat a hmuh ṭhan. Cu bantuk a si. Nai lawmhnak na pekmi kha zei si nangmah lei ah na sung a lo a tlau nain na hmuh ṭhan tikah a let in na hmuhmi kha thawhlawm timi cu a si. Hallelujah! Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Midang sin pek te hna, lunglawm tein tuah te hna kanmah ca a si tin pathumnak chim philh hlah usih. Palinak, sorry. Palinak ah Bible nih peknak an kan cawnpiakmi palinak cu zei si ti si ahcun mirang holh cun kingdom giving an ti. Kingdom giving timi cu Pathian pennak ding caah Pathian rian tuannak ding caah pek ti si. Hihi cu Pathian minung hna siseh, Pathian biakinn Pathian lei ah pekmi kha si loin nangmah nih vawlei ah na tuah dingmi kha si. Kingdom giving tiah pali peknak kan cawnpiak. Pathian ram kauhnak ding caah, Pathian rian tuannak ding caah pek a ti si. Thawhlawm si lo, thlaithar si lo, cheuhra cheukhat si lo. Hi Pathian Khrih pennak kauhnak ding caah pek a si. Zecaah Matthai ngan 28 nih an kan cawnpiakmi cu vawlei khua zakip ah va kal u law ka thawngṭha va chim hna u ti. Vawlei hi ka pennak ah ser u tiah a ti. Hallelujah, ka bia cawnpiak hna u tiah a ti. Hihi Pathian nawl pekmi si. Pathian fa a si cangmi nih kan tuah dingmi tual awk a ṭha lomi rian a si. Zeicah zong hmanh u, atu in nangmah le keimah zong hi van in phuk tiah thawngṭha a rak tla maw? No. Nai hngalh lio ah Bawipa nih phuk an pe maw? No. Zeitindah thawngṭha na theih khawh? Zeitindah Laimi nih thawngṭha kan theih khawh? Zeitindah khamhnak kan co khawh? Carson le Laura nih an nunnak an pek ta si cu. An ngeihmi vialte an kaltak ta si cu. Amen. Kha. An nunnak an pek US ram a nuamhnak an kaltak lawng si loin kha. An tak lawng in an rak ra maw? No. Minung an si, ei an hau, ih an hau, suma ngandam an hau, tettiam an hau. Chawva tampi dih in Laitlang an phan timi philh hlah usih. An hnulei ah Khrihfabu nih maw, pumpak nih maw, mirum hna nih hin Carson le Laura Laitlang i thawngṭha an chim i Thiang Thlarau rian a ṭuan khawhnak ding caah hin chawva tampi mirum hna nih Khrihfabu nih organization nih that is an ṭhohpanh hna timi philh hlah usih. Cu lawng si loin thlacamnak in siseh, ruah ulhnak in siseh, thazaang peknak in siseh, an ṭhohpanh hna philh hlah usih. An taklawng in Pathian an si lo ee, minung an si. Nangmah le keimah bantukin chawva umnak, einak, kal umnak a haumi an si. Pathian rian a ṭuanmi hna hi. Cucun Pathian nih a ṭuanmi hna hi nangmah kha Bawipa nih pastor ah maw, evangelist ah maw, missionary ah maw, khi Pathian rian ṭuantu chimtu dingah an kawh lo ahcun Pathian nih ka pennak kauhnak ding caah rian na ṭuan lai an ti caah hin na chawva nai tel hau. Na thlacamnak nai tel hau. Na rawl ulhnak zong nai tel hau. Chawva loin thawngṭha chim khawh a si lo. chawva le Pathian rian cu hmunkhat te ah a kalmi si. Amen. Atu ah chawva lo in missionary thah khawh si lo. Amen. Cucaah cun chawva hi hnulei ah a herh zungzal. Dirkamhtu a herh zungzal. Foundation a herh zungzal timi philh hlah usih. Cucaah Pathian pennak kauhnak ding caah hin Pathian rian ṭuannak ding caah hin thla fatin zeizat dah ka pek lai? Kum fatin zeizat dah ka pek lai timi hi nangmah te nih Pathian nih amount a chia lo. Bible nih amount an kan pe lo mu. Asinain early church Khrihfabu hmasa hna cu a cheukhat cu an ngeihmi dihlak hna an pek mu Pathian rian ṭuannak ding caah. Cun Philippi Khrihfabu hna hi Paul, Apostle Paul, missionary vui thum a kal i atu bantuk kanmah Gentile mi hna sinah thawngṭha a phak khawhnak ding caah hin Philippi Khrihfabu hna nih cuti an hnu len chawva an bawmh. Philippi i ummi Khrihfabu minung hna nih mirum hna nih Lydia a rummi nu hna nih hin a hnulei in business a tuahmi nu nih hin a hnulei tampi a bawmh. Cucaah cun Pathian pennak a kauhnak ding caah a mang um lo nain Ali chat minung pawl cu siang ngai an pe kho. An siang tuk Pathian pennak kauhnak ding caah mu. Cucun nangmah zong cheuhra cheukhat ka pek a za, thlaithar ka pek a za, thawhlawm ka thawh a za ti hi a za lo. Bible nih peknak phunli hi kan tuah awk hrimhrim a simi in an kan cawnpiak. Hallelujah. Cucaah cun Pathian rian ṭuannak ding caah, biakinn saknak ding caah ti bantuk ah maw, missionary caah ti bantuk ah maw, asilole pastor te nih rian an ṭuan khawhnak ding caah ti bantuk ah maw, asilole evangelist te nih Pathian rian an ṭuan khawhnak ding caah ti tinak ah maw, or Pathian rian ṭuannak caah a herhmi thil tampi um lai. Biakinn thilri ah maw, vawlei ti bantuk ah maw, Pathian pennak caah hin a herhmi tampi um. Nangmah nih na hmuh le hmuh khawh lo si, a lam tampi um. Cun nan khua maw, salomei revival kan tuah piak hna lai, crusade kan tuah piak hna lai, thil tampi um. Pathian thawngtha karhnak ding caah a lam tampi na tuah khawhmi tampi um caah thla fatin maw, kum fatin maw, hihi cheukua a tangmi chungah hin silo maw, cheukhat maw, cheu hnih maw, cuzet maw, khazet maw, kan tuah zungzal lai timi hi zumtu Pathian fale Pathian nawl a ngai duhmi hna Pathian thluachuah co a duhmi hna nih hin kan tuah ding hrimhrim cu a si. Cucaah zei zeiti Mathai ngan paruk a hme 29 ahcun nan chawva hi vancung ah khong u tiah a ti. Hallelujah. Vawlei ah rungrul le curik nih an ei khawhnak hmun ah va khong hlah u tiah a ti. Hi vancung ah Pathian sinah Pathian rian ṭuannak ding ca pe u tiah a ti. Hihi kingdom nan pekmi hi zei a si? Vancung ah chaw nan saving a si. Cucu Bawipa sinin a rami a ka cawnpiakmi a si. Cucaah cun Pathian pennak ding caah tam deuhdeuh Lydia te hna, Philippi Khrihfabu te hna mu. Cun Cornelius bantuk te hna i chawva nan pek khawh ahcun nan saving tampi Bawipa nih an chiahpiak hna lai. Pennak caah tampi nan thawh khawh ahcun Bawipa nih nan saving tampi an chiahpiak hna. Khakha nangmah ca lila a si. Harsatnak a rat tikah pakhat khat nan ton tikah Bawipa nih na saving kha van in an toihpiak ṭhan lai. Pathian nih pek an kan fial hi hitihin pe u an kan ti hi a nawl ngai hna sehlaw ka nawl ka zum hna sehlaw ka upat hna sehlaw keimah hi ka theih ka thei hna sehlaw keimah nih an saving ah siseh an duh an herhmi an problem an zeizong vialte hi ka tuahpiak hna le ka chawmh hna lai i ka sunparnak ka langhter lai ti Pathian law a si. Amen. Principle a si. Pathian law cu nangmah a ṭha ti na tuah natein a uak lai lo. Pathian cu law in rian a ṭuanmi si. Pathian cu principle in rian a ṭuanmi si. Pathian cu orderly tein rian a ṭuanmi si. Nangmah duh paoh in Pathian nih a ti ningin na duh ning paoh in pe law na pek lai nain nai ziak ning in pe law na pek lai nain Bawipa nih a ti ningin thlua a chuah ve lai lo. Cucu Pathian bia, Pathian rian ṭuan ning a si. US ah na um i US nih law an ngei. Law an ngeimi khin nangmah nih na duh duh lo zongah na zulh a hau. US citizen, US ram chung na um caah. Asinain US ram leng na um ahcun na zulh a hau lo. US ram chung ummi nih cun na zulh a hau. Na zulh lo ahcun tlaitu na ngei. Dantattu na ngei. Dan na tat tikah chawva in na liam lai. Cucaah cun Pathian nih a chimmi pali a bia na ngeih lo ahcun dantattu na ngei ti kha philh hlah. Tlaitu na ngei ti kha philh hlah. Sual phawtu na ngei ti kha philh hlah. An na tlaih lai, Pathian law nih an tlaih lai, Pathian bia nih sual an phawt lai i jadi si nangmah nih na hmuhmi vialte kha ai zuk ṭhan dih ko lai. An hmun lai lo. A fek lai lo. A lamkip in ti, ti a zut bantukin an chuak ṭhan dih lai. Na techin fapar thluachuah na hmu kho lai lo. Pathian cu law in rian a ṭuanmi. Cucu nangmah duh paoh in nai ziak ning in hitin a ṭha lai, an tuah cio, an tuah cio ta hlah no. Bible nih an kan cawnpiak ning tein tuah. Atu chan cu Pathian muisam an hrawh dih cang. Atu chan cu Pathian rian an hrawh dih cang. Atu chan cu Khrihfabu muisam an hrawh dih cang. Atu chan cu Pathian rian ṭuantu hna kha zei si a hmasa minung hna bantukin muisam um ti lo. Satan nih zei si nawl ngeih lonak in kha vialte kha muisam a hrawh dih. Satan nih an kan chilh dih caah atu cu Bawipa nih caan a nai tuk cang caah caan donghnak cang caah zei si 2026 in sersiam ṭhan a duh. A biatak hi zei kan ti lai um vawlei ah a duhnak hi tlinter cuahmah a duh. Pathian nih a tlau cangmi a biakam kha zei si a thar in a fale hna hi thawk ṭhan a duh. Cucaah tuzaan thawknak ka chimmi cu ka chim cang nak kha zum lo tu ca a si lo. Pahnihnak Bawipa Bawipa ti a au sawsawhmi hna caah a si lo. Biaknak sawsawh minung hna caah a si lo. Amen. Tuzaan thawngṭha cu Pathian fale a si i Pathian nih a thimmi hna, Pathian nawlngeihnak a duhmi hna, Pathian nih caan donghnak i ai chiah i a sunparnak langhter a duhmi hna, Pathian nih a biakam in zei si a bia a pek hna i a nunpi hna seh tiah chiti a thuh i a thimmi hna caah a si. Tuzaan ka chimmi nangmah caah a si kho lo men. Cun tuzaan ka chimmi mi tampi caah a si kho men. Pathian nawlngeihnak a thim u. Zoh u, van innka an hon piak hna lo, hon piak hna lo. 26, 27, 28 ah hin zoh u. Hi kum thum hin nan nun ai thleng vial la. Nan sining Bawipa nih an, an khup that leh cuahmah hna lai. Pathian bia cu zumh awk a tlakmi a si. Phungthluk bia dal hleikhatnak a hme 24 25 nak ah cun zeitin ti mi pakhatkhat nih a ti siang tein a ṭhanh lengmang hna i a rum chin ti. Hallelujah. Pathian kan pekmi siseh midang cung i kan pekmi khi kan rum chinnak a si. Cun a dang pakhat nih tinsih in a um i ti. A dang pakhat nih tinsih in a um i herhbaunak lawng kha ai miak ko ti. Cucu Pathian bia si cu. Thlaithar pek nan hem. Cheuhra cheukhat na ei na fir. Thawhlawm na thawh duh lo. Kingdom giving Pathian pennak ding caah na ngun si. Cu zei si na sifak chinchin. Na re a thei chinchin. Rian na ṭuan ah na keng fah le ke mitkuh hrah lo tiang zawtfahnak tiang an tlunh. Cucaah Bawipa bia a si. Cucaah cun a hme 25 nak si nun va siang law na rum lai. Amen. Nun va siang law na rum lai. Midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai. Hallelujah. Nun sian hi kan rumnak a si. Midang cung i kan bawmhmi kan pekmi khi Bawipa nih midang tu bawmtu an kan pek ṭhan ve. Minung hi bawmh kan harh timi pi lo si. Kanmah lawng in um khawh si lo. Kanmah lawng kan um lai. Kanmah chungkhar lawng kan um lai. Kanmah lawng kan phe lai no. Nikhat khat ah bawmh na hauh caan um lai. Nikhat khat ah hin zuan hnawh na hauh caan um lai philh hlah. Mi bawm hna, mi pe hna, midang nih an na bawmh ve lai, an na pek ve lai. Cun a rawl kha zuar a siang lomi cu mi nih chiat an ser tiah a ti. Kan ngeihmi hna si maw? Kan ngeihmi hna si maw? Kan chaw kan va hna hi midang ca ṭhat kan sian lo hna ahcun Pathian chiatserhnak tu kha kan tong. Sihmanhsehlaw zuar a siangmi cu mi nih thluachuahnak an pek. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co seh. Na rawl mi na bawmh hna, na ngeihmi mi na pek hna, Bawipa na pek cu mi nih thluachuahnak an na pek lai. Amen. Mi chiatserh si mi na duh deuh mi nih thluachuah pekmi. Hallelujah. Cucu Pathian bia na tuahnak Pathian bia nai nunpinak thawng in a si lai. Zoh u. Prophet ka pioh lai tuzan ka chimmi ṭha ding ngai u. Prophet ka pioh lai. Bawipa nih a chim bantukin ka tuah lai ka zulh lai caah Bawipa nih rian a ṭuan a ṭuan lo atu ka chimmi bia hi a cin kan ti u. Atu April thla in Bawipa nih an kan pek dingmi an kan thawkter dingmi Khrihfabu hin hmailei hi Pathian bia ning tein Khrihfabu hi pek ding in ka cawnpiak hna lai. Atu bantuk phunli hin lung lunglawm tein Pathian upatnak in zumhnak in nawlngeihnak in cun kingdom Pathian kam nak nak caah an si fah fah lo ah siseh an rum rum lo ah siseh problem an ton ton lo ah siseh ka cawnpiak hna lai pe kho ding in thluachuah ka pek hna lai thla ka cam piak hna lai Thiang Thlarau bawmh ka sawm piak hna lai Pathian duhnak ka tuahter ka tuahter hmasa hna lai anmah problem anmah damlonak anmah duhnak tlinnak pakhatnak ah ka tuahter hna lai lo Pathian zei bantuk a zawmi zong Pathian ka kawlter hna lai zei bantuk a chung a rawkmi zong Pathian ka kawlter hna lai Pathian duhnak ka tuahter hmasa hna lai an ngel ngeih lo zongah Pathian nih peknak lei a timi ka pekter hna lai an ngel zongah do caw in ka pekter hna lai Pathian duhnak ka tuahter tuah i ka forh hna lai ka cawnpiak hna an tuah khawhnak ding caah thla ka cam ka bawmh hna lai rua kan nul lai thla kan cam lai thlarau bawmhnak kan hal lai zumh awk tlak tein an tuah an tuah lai i zoh hika i Pathian bia cawnpiaknak a ngai i a tuahmi hna member Pathian i a tuah dingmi Khrihfabu i nawl a ngaimi hna zoh an problem an nunning zumh awk tak te kum khat i kum thum Bawipa nih a thlen hna lai damnak a pek hna lai Bawipa nih thluachuah a toih hna lai Bawipa nih an fale generation tiangin an fale thluachuah hmu cuahmah lai Pathian rian tampi an tuan cuahmah lai cucu Pathian bia a si Pathian biakam a si atu Khrihfabu tham cu kan duhnak tling seh si maw kan duhmi kan tuah piak hna seh cucu an kan tuah piak lo e khakha an kan tuah piak lo e si maw cucu a ti e Pathian duhnak a tuahmi Khrihfabu member cu Bawipa nih an duhnak a tinter lai a pennak kuami paoh cu an duh an herhmi Bawipa nih a chap hna lai cucu Bawipa nih a ka cawnpiakmi hmailei zong kan tuah dingmi cu si cucaah cun nangmah zong Thluachuah co na duh ahcun, Pathian lawmhter na duh ahcun, na generation na chiatserhnak chah na duh ahcun, Amen. Tuzan ka chimmi peknak pali hi rak tuah. Ka chim ning tein rak tuah. Na thinlung in rak tuah. Fial hlah. Ei hlah. Atu ah ka ṭhawng na ti men la mu. Ka ṭhawng, ka rian a ṭha, saving ka chiah ni ta zoh. Ruah lo piin 26 cun biaceihnak ra cuahmah lai. Hihi biatak dawh kan chimh hna. 25 in 24 bantuk in ka duh ning paoh ka nung lai tiah caan a si ti lo. 26 cun biaceih cuahmah a si cang lai. Audit cuahmah a si cang lai. Thluachuah kan pekmi audit Bawipa lut cuahmah cang lai. Biaceihnak a ra cuahmah cang lai. A farmi thluachuah pek si cuahmah lai. Nawl ngai lomi dantatnak chiatserhnak nih a tluk cuahmah hna lai. Tuzan hihi tuah khawh nak ding dah thla rak cam. Atu hi January a zarh khatnak si i Amen. 26 chungah Bawipa himnak thluachuahnak hmuh na duh ahcun hihi rak tuah. Na duh lo ahcun nangmah nawl a si mu. Hi thawngtha cu force a si lo. Hnek a si lo. Na duh le na tuah khawh. Na duh le na tuah lo kho. Na duh le na ignore khawh. Pathian i duh thimnak an pek. Pathian bia ma nai thim lai. Nangmah duhnak dah nai thim lai. Mu kha nangmah nawl a si. Na duh Satan nih an tukforh lai ee. An ti le Satan bia ma na ngaih lai? Pathian nih an chimhmi bia dah na ngaih lai? Cucu nangmah cungah duhthimnak a um maw? Ahohmanh pe u, vei u tiah tuzan ah ahohmanh kan for hna lo. Thinlung Pathian a duhmi hna caah ka chimmi thawngtha a si timi kha philh hlah u. Cucaah cu pakhatnak ah kan nolh ṭhan lai. Thlaithar cu na pek tikah Pathian minung hna, pastor hna sinah Khrihfabu ah na pe lai lo, anmah pumpak na pek hna lai. Na pek tik hna ah Pathian na upat lai. Na hmuh hmasa bikmi paycheck January thla in upatnak na pek hna lai. Pathian upatnak na pek lai. Cun Pathian nih Pathian zumhnak na pek lai. A tangmi thla Bawipa nangmah kan bochan, nangmah kan zum tiah Pakhatnak a thian caah a dang vialte kha Bawipa nih a thianter lai i thluachuah a pek lai. No. Pahnihnak, Pathian ta cheuhra cheukhat bakamnak na pek lai. Nawl ngeihnak a si. Cheuhra cheukhat cu bakam a si. Abraham bantukin na bakam tlawh lai ci. Na tefa an sifak cuahmah lai. Na tefa an zaw cuahmah lai. Kum zeizat tiang dik na chiatserhnak kha cu si a cat kho lai lo. Cucaah cun nangmah nih chat. Abraham bantukin helh tak hlah, philh hlah. No. Cheuhra cheukhat punghman tein Bawipa pe. Bakam hlun hmanh nih bakam thar minung hmanh nih cheuhra cheukhat an pek Judah mi nih mu. Kan nih Gentile mi chichim nih cun cheuhra nih hna an cheu hin a pe kho ding mi dawh kan si cu. Cheuhra cheukhat hna hi a buai len ding a cawnpiak len ding mi a rak si lo. Cheuhra cheu hnih hmanh nih kan nih Gentile mi hna caah cun khamhnak kan cawm i a sunglawi tukmi caah hin kan pek chin ding a si. Nawl ngeihnak na pek lai. Cheuhra cheukhat cu bakamnak nan tuahmi si caah Pathian nih a bakamnak a tlolh ve lai lo. Amen. Nangmah zong nih na bakamnak tuah ve hlah. Bawipa nih cheuhra cheukhat te lawng hi bakamnak min na thutmi a si timi kha philh hlah. Van in ka non piak lai. Bawipa nih na bukbau a liamter lai. Pathumnak, thawhlawm offering. Thawhlawm offering cu dawtnak le a lawmhnak na pek lai. Nai lawmhnak zarhkhat chung Bawipa nih an tuahpiakmi zarhkhat chungah rel hna. Bawipa nih an damternak rel. Khakha na duh le a thong si kho, na duh le fangkul an ni sung rian a ṭuanmi nih cun fangkul tal cu pe hna usih. Kan fale rian a ṭuan lomi an dam caah kan i lawmhnak te si. Annih cu rian ṭuan lo caah fanghra maw ti. Rian ṭuan lo cun fanghra zong kan chambau deuh ahcun pe ko usih. Fang nga fang khat hi cu tuchan ahcun pe ti hlah usih maw. Ani sung fangkul a cunglei hi rian a ṭuanmi nih cun 50 maw, 100 maw, a thong maw, kanmah le lawmh ning cio in homeless ah maw, sifak ah maw, biakinn ah maw, mission ah maw, thawngṭha ning in nai lawmh ruangah maw, nangmah le na thinlung nai thleh ning in khakha thawhlawm cu dawtnak le lawmhnak in na pek lai. Palinak, Pathian rian ah nai tel hrim lai. Nangmah pi lawng thawngṭha na co hi midang tampi nih thawh chawva tampi an rak thawh timi kha philh ve hlah. Nangmah zong Pathian rian ṭuan caah na chawva thawh ve. Zei kan ti lai? Ziknawh in um hlah. Mu a pheu hlah. Ke zei kan ti lai? Mi nih thawh ko hna seh, mi tuah ko hna seh tiah a soi phes hlah kan ti la maw? A zuk phiak hlah. Bawipa nih an hmuh kha. Cucaah cun kingdom giving Pathian rian ṭuannak caah thawngṭha chimnak ding caah zeizat dah thlakhat ah nan pek khawh, kum khat ah zeizat dah nan pek khawh, Bawipa sin thla cam u. Hi pali hi zumh awk tlak tein kum khat in kum thum mi tuah hmanh u. Nan chungkhar thlarau thinlung taksa rian thluachuah nan fale ah hin Bawipa nih an toih hna le toih hna lo hi tu caan 100% tette ka khan ngam. Cucaah Pathian bia si caah a si. Kei cu minung ka zum lo, Pathian bia a zummi ka si. Mi bia ka zum lo, Pathian bia a zummi ka si. Pathian bia ka zumh caah, Pathian bia bantuk in ka nun caah mi bia cu ka ngai lo. Pastor ti bantuk cu ka ngai, Pathian bia ai, ai kalh maw? Pathian duhnak si maw? Si maw? Cucaah cun kawl ve. Tuzan ka chimmi zong hi Bawipa bia si maw? Pathian duhnak si maw kawl? Pathian duhnak a si ahcun tuah zuam. Amen. Kum khat kum thum ah Bawipa nih van innka an piak an piak lo na bukbau a liam liam lo thlarau thinlung taksa siseh nan pupa chiatserhnak na hmailei generation Bawipa nih rian a tuan a tuan lo hi tuzan ah 100% tette ka khan nun na tuah lai tuzan ka chim bantuk thluachuah na co lo ahcun rak ka chawn te car ka kua te kum khat in kum thum ka lakah mu thla kan cam lai rawl kan ul ti lai Bawipa nih kan mit a auter lai kan hna a awnter lai Bawipa nih kan sin a rak lang lai, lai i a phi kan hmuh ko lai Pathian cu ai palh kho lo amen Pathian cu lih a chim kho lomi a si timi tuzan ah thazaang pek kan duh hna peknak lei ah ṭih hrim hlah u kanmah caah a si Bawipa nih zeihmanh a hal lo kanmah thluachuah a si mi nih peknak kong ah an tukforh zongah ngai hlah u Satan nih an tukforh zongah ngai hlah u khakha Satan aw a si ka mu pe kho lo ding in an cawnpiaktu pe kho lo ding in tuk thazaang an petu kha Satan nih a thlahmi hna si ti nga philh hlah u a pennak kauhnak ding caah Satan a ṭih a duh lo timi kha philh hlah u cucaah tuzaan ngaimi vialte tuzaan i Pathian fale hna Pathian bia nan tuah khawhnak ding caah Thiang Thlarau nih in bawm ko hna seh. Atu 2026 in a tangmi vialte hi Pathian nih an an duh piak ning hna an kan cawn piak bantukin nan tuah khawhnak lai Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Zumh awk tlak tein lungthawh lawng si loin zumh awk tlak tein ṭhal khuasik zeitik caan paoh ah na ngeih ah ngeih lo ah siseh Pathian pakhatnak chia in na tuah khawh zungzalnak le Bawipa nih a let in thluachuahnak in pe ko seh. 2026 chungah rian na ṭuannak Bawipa nih na kut thluachuah ko seh. Na tonghmi paoh hi thluachuah ko seh. Cun rian na ṭuannak, na um na kalnak ke paoh ah Bawipa nih mithmai ṭha in pe ko seh. Na lamhnak hmun paoh hi Thiang Thlarau umnak hmun si ko seh. Na ngeihmi paoh hi Bawipa nih nangmah an cawnpiaknak le nangmah thlarau lei ṭhannak ding caah Bawipa nih minung an thlahpiak ko hna seh. Nan chungkhar luatnak, nan fale damnak, 2026 ah Thiang Thlarau conak, Thiang Thlarau mei alh conak Bawipa nih thluachuahnak in toih ko hna seh. Bawipa nih atu nan nunnak in 26 27 hmailei ah a let in in cawisang ko hna seh. Bawipa duhnak tuah pakhatnak a chia i a duhmi chungkhar pumpak si ko u. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih a rem ti si ahcun ram le miphun kong Bawipa nih atu chim ding a ka pek. Kan ram kan miphun, chawva kan hman ning, ral kan tuk ning, Pathian rianṭuantu hna Bawipa nih chim caan a ka pek cang i tuzarh ma ka chim khawh lai, hmaizarh ma ka chim lai. Ka ca ṭialmi kha rak zoh te u law cu tikah cun live ah kan i tong ṭhan te hna lai. A ka zohtu vialte nan cungah kai lawm. Bawipa nih sunparnak co dih ko seh.